Leḥbab, anda ma tellam, azul d aḥmayan, azul ay atmaten, azul akk wid i d-ismeḥsisen, azul d aḥmayan fell-awen. Donc, aql-aɣ srid Radio 60, Ḥmed Aberkan, comme d'habitude. Bon, ass-agi nesɛa yiwen usentel akkenni. Aṭas i d-yessawlen fell-as, ak qqaren ilaq asentel-agi t-id-nini. Azul d aḥmayan fell-awen arkelli. Ass-agi nesɛa yiwen usentel nniḍen. Asentel, neɣ amek ad d-nini, un sujet. Aṭas i d-yessawlen, aṭas i d-yennan, ma yehda-k Rebbi, ilaq ad nehḍer ɣef annect-agi, ay atmaten. Nekkini, je suis d'accord, bien sûr, entièrement d'accord, parce que nekkini d lɛebd i ttɛuzzuɣ, d lɛebd i ḥemmleɣ. D lɛebd, yeɛni, i yesɛan leqder ɣur-i nekkini. D lɛebd yettmeyyizen, d lɛebd yessefraḥen, d lɛebd ixedmen i twaculin, d lɛebd ixedmen i teqbaylit. D lɛebd ixedmen diɣ i JSK. Donc, ass-agi, ma tebɣam ad nehḍret, amezwaru ɣef Rebrab. Kul yiwen ad d-yini d acu yettwali, est-ce que sɛan lḥeqq imi t-wwin ɣer lḥebs, est-ce que d tamuḥeqranit, ḥeqren-aɣ. Tura ma d tamuḥeqranit ay atmaten, ilaq ad nɛeddi à l'action, akken qqaren, parce que tamuḥeqranit-agi ur d-tettawi ara. Ilaq ad nɛeddi à l'action, sincèrement, ma d tamuḥeqranit, a xuya, ma d tamuḥeqranit, ẓer ma k-iḥqer yiwen, ilaq ad tɛeddiḍ ula keččini, ilaq, c'est pas, xaṭer nekk ma yeḥqer yiwen, c'est pas une défense. Pour moi, ilaq ad wteɣ. Ilaq ma tewwi-d tiyita ay atmaten, ilaq ad nwet. Ma tewwi-d l'action, ilaq ad nɛeddi à l'action. Xaṭer ma d tamuḥeqranit, xaṭer aql-aɣ ur nwala ara même pas imawlan-is ma ruḥen ar ɣur-s ar lḥebs-agi, ur neẓri ara même pas la suite, ce qui s'est passé. Argaz-agi ma nɣan-t, neɣ yedder, neɣ ur neẓri même pas, ur neẓri, aucun journaliste n'a le droit de divulguer anda i yella, anta lǧiha i yella. Est-ce que, yeɛni, kul yiwen acu ara ixemmem. Aɛraben ad ttxemmimen ak qqaren yuker. Aɛraben ad ttxemmimen ak qqaren d lekdeb, mačči lḥebs i yella. Xeddmen ensemble. Aɛraben ak qqaren Ɛli Ḥeddad neɣ Rebrab kif kif-iten, ula d Ɛli Ḥeddad ixdem-d les postes de travail. Aṭas ur neẓra belli Ɛli Ḥeddad d aḥbib n Schwarzenegger, alors que Rebrab, c'est pas, il est loin de connaître Schwarzenegger. Voilà, donc, Ḥmed Xamer, azul, coiffure Lounes, coiffure Lounes Meɛtub, azul a gma, azul ay coiffure, asma nruḥ ar tmurt ad teṭṭleɛ ar ɣur-k, mais acečču-yawen d ileẓwi. Wellah armi la nefreḥ akk d Lounes Meɛtub, Ɛli Ideflawen. La cfiɣ am ass-agi yiwen n yiɛeẓẓugen, yiwen n coiffeur, yettseṭṭil-iyi-ak, yeqqar acečču-yak am Ferḥat Imaziɣen Imula. Yeqqur. Kul yiwet akk yiṭij zik-nni, nettaǧǧa ccbab ukli, ssiɛqa. Lounes Meɛtub, acečču-is da kif kif. Wellah armi iberkan-nni, l'Afrique du Nord. Non, mačči l'Afrique du Nord, l'Afrique du Sud. Bon, maɛlic, patron de Mal, azul, ccah yehwa-yi, azul fell-ak. Mmi-s Umaziɣ, azul. Bili Salmi, azul a Salmi. Li Salmi, llan di Leɛzib Uḥmil, llan di Lqahra. Azul fell-awen, azul a Li Salmi. Arezqi Ḥama di Friḥa, azul ay Arezqi, azul d aḥmayan fell-ak. Maya Busa, Arezqi-agi tura, yettwalim akka yesɛa yelli-s champion d'Algérie, amek i s-qqaren sport-nni, Arezqi, ɛreq-iyi. Ṭayk, wellah, iɛreq-iyi, Arezqi, leɛnaya-k, ma ur t-id-tenniḍ ara. Donc, yesɛa yelli-s champion d'Algérie, ussan-agi tella d taqbaylit. Ben, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ Arezqi, parce que d aḥbib-iw. Ferḥeɣ mliḥ, ferḥeɣ mliḥ i teqcict-agi, toutes mes félicitations. Ttsellim akk ɣef twacult-ik, Arezqi. Ḥama, diɣ win iḥwaǧen, bon, Arezqi d win ixeddmen matériel de construction, mačči am Rebrab, mais akka, ad iruḥ ar Friḥa, ad iseqsi ɣef Arezqi Ḥama, ma tebɣa ad d-tawiḍ llajuṛ, ma tebɣa ad d-tawiḍ ssiman, ma tebɣa ad d-tawiḍ uzzal, ma tebɣa ad d-tawiḍ lparpin, d yiwen i ixeddmen, ixeddem s nniya-ines, wwiɣ-d ar ɣur-s déjà nekkini, lparpin, wwiɣ-d llajuṛ, wwiɣ-d ssiman, wwiɣ-d uzzal, bon, Arezqi, voilà, atan ihi, Arezqi, xedmeɣ-ak la publicité. Donc, Arezqi, nniɣ-ak-d kan yelli-k champion d'Algérie n wacu? Ma yella wamek. Donc, Maya Busa, azul, Maya Busa, Maya Busa, d tajdiṭ ar ɣur-i, leɛmer i kem-walaɣ a weltma neɣ a gma, Maya Busa, kul yiwen d acu le profil yesɛa. Azul a Dda Ḥmed, ak-iqqar wagi, s les triangles-agi, ḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ amek ara ten-id-ɣreɣ, ur sɛiɣ ara l'option-nni, Allah ɣaleb. Ḥakim, azul a Dda Ḥmed, azul fell-ak. Merzuq Ǧebbari, azul. Saɛid Aylemmas, azul. Massi Lbas, azul Dda Ḥmed. Bon, yella yiwen zgelli ak-iqqar, il m'a menacé di Tizi Wezzu, isem-is Karim Berber neɣ Kamal Berber neɣ ẓriɣ, Berber ak-iqqar, ḥader anda tettuɣaleḍ, ad d-tregmeḍ lislam, neɣ mulac ad tendemmeḍ. Ḥareq ddin n Rebbi deg yemma-k, am keččini, am lislam-ik, inɛel ddin n Rebbi taɛrabt-ik, inɛel ddin n Rebbi Leqran-ik, inɛel ddin n Rebbi Muḥemmed-ik. Ma d aqbayli i telliḍ, lukan tsetḥiḍ tesneḥcameḍ. Ma yella d Muḥemmed i d-regmeɣ, ad d-tiniḍ barak Allahu fik. Ma d Masinisa d Jugurṭa d Dihiya, d Aksal, d Cacnaq d terbaɛt-is, ad d-tiniḍ, ay d-regmeḍ, ad d-tiniḍ attention, ku ttɣahin d-regmeḍ ad k-nɣeɣ. Ma yella d Muḥemmed zedɣeɣ Tizi Wezzu, regmeɣ-d Muḥemmed, ilaq d afraḥ ad tferḥeḍ a mmi-s n leḥram. Muḥemmed, tagi d yiwet. Lislam-agi, lislam-agi, ay aɣyul, ay azgir. Lislam-agi ma d Rebbi i t-id-ifkan. Rebbi, tu n'es pas apte. Tu n'es pas, tu n'es pas désigné déjà, tu n'es pas un agent de sécurité a Rebbi. Ma keččini ara idifundin ɣef Rebbi, Rebbi ur tettḥuddun ara medden. Nekni s Leqbayel, neṭṭalab i Rebbi a ɣ-iḥudd. Ma d keččini ay azger, d keččini ineqqen fi sabilillah, yettdifundin Rebbi, nekni ur nettdifundi ara Rebbi ay aɣyul. Rebbi nekni nefka-yas leqder. Rebbi yesɛa lqima. Rebbi, c'est pas minable. C'est pas minable, c'est pas minable comme toi qui va défendre Dieu. Rebbi yezmer i yiman-is. Ad t-id-regmeɣ, yerna ad tessusmeḍ am uqjun. Mačči d jeddi-k i d-regmeɣ. Même Rasul-agi-inek, mačči d jeddi-k i d-regmeɣ. Mačči d baba-k i d-regmeɣ. Regmeɣ-d Rasul, regmeɣ-d Rebbi, ttalaseɣ deg-s akken ttalaseḍ deg-s, u ttalas akk deg-sen. Ad d-regmeɣ win i iɛeǧben, tu n'as pas le droit de les défendre. C'est à eux de se défendre. Keččini ay azger, tu n'es qu'un grain de sable dans l'océan. Tu ne peux pas te défendre a Rebbi. Rebbi, c'est une puissance, c'est une force. Ma yebɣa Rebbi ad yexdem lḥaǧa, mačči d kemmini, aqjun am kemmini, ara yeṭṭef d agent de sécurité. Ay aɣyul, ay azger. Si j'ai envie d'être musulman, si je n'ai pas envie, c'est pas à toi de m'imposer ton islam. Et je t'emmerde. Et l'Algérie, ce n'est pas d lekdeb. L'islam en Algérie n'existe pas. De force akk i tuɣalem musulman. S lxuf akk i tuɣalem musulman. Soit tettagadem lmut, soit tettagadem aɛraben. Tettagadem ssif, tettagadem ijenwiyen. D lekdeb, ulac wi yettamnen deg-wen. Ur tesɛim ara akk la foi. C'est pas vrai, c'est faux. Tettagadem lmut. Lǧahennama, iẓẓan, ddin n Rebbi-nwen, tiḥdayin i lǧennet, maca ur ken-id-ṣaḥent ara, asif n ccrab, asif n yiẓẓan ara ken-id-iṣaḥen din. D lekdeb, ur tesɛim ara la foi n l'islam-agi. C'est pas vrai. 99%, virgule 99, ur tettamnem ara s ddin-agi. Vous êtes des peureux. S lxuf akk i tettabaɛem iẓẓan. Nekk ad wen-d-iniɣ, ihi, inɛel ddin n Rebbi n waɛraben, inɛel ddin n Rebbi n yemma-s n lislam-nwen, inɛel ddin n Rebbi n tektabt-nwen, inɛel ddin n Rebbi-nwen. C'est tout. Je vous emmerde, les musulmans. Je vous emmerde, tous. Parce que d lekdeb. Ur tesɛim ara la foi. Ur tettamnem ara. S lxuf i tettamnem, ay arraw n leḥram. D'ailleurs, ḥaca mi d-tewweḍ lmut, neɣ tewweḍ l'accident, i tettmektayem Rebbi, neɣ i tettmektayem. Ma tettalim ɣef lɣaci, ad tzellum, ad tneqqem. Ur lislam ineqqen, lislam izellun, nekk ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ur lislam ara yekksen yemma, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Lislam ay d-ihedṛen ɣef Muḥemmed, ur ssineɣ ara même pas tameṭṭut n Cacnaq d acu-tt, ur ssineɣ ara même pas tameṭṭut n Aksal d acu-tt, ur ssineɣ ara même pas tawacult n Yugurten, Yugurta, neɣ Jugurta d acu-tt. C'est grave pour moi. C'est grave en tant que d amaziɣ. Ay d-thedreḍ nekk ɣef winat, ɣef Ɛumer ben Xeṭṭab neɣ ɣef Xeddiǧa neɣ, ulac ad xedmeɣ akka Xeddiǧa kkin. Amek laṣel-iw nekk ur t-ssineɣ ara? Tameṭṭut n jeddi ur tt-ssineɣ ara, ay d-thedreḍ nekk ɣef tmeṭṭut n Muḥemmed. Mačči yiwet d'ailleurs i yesɛan, tesɛa waḥed 17 neɣ 18 neɣ anda, neɣ ɛeddan a Rebbi-nwen. Rnu-yas igerdan, rnu-yas acḥal pédophile afuḥan. Allez, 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 allez au diable avec vos conneries. Vous êtes qu'une minorité. Une minorité à avoir peur. Ṛebbi, mais c'est pas un monstre. Ṛebbi, c'est pas un Satan. Ṛebbi, c'est une puissance, c'est une force. Ma bɣa ad tamneḍ s Ṛebbi, ad kečč as-iqqaren a Ṛebbi ḥudd-iyi. Mačči aɣyul am keččini, ur tessineḍ ara d acu d ddunit. Ad s-défendiḍ Ṛebbi, baba-k ur t-respektiḍ ara, ur t-ttqadareḍ ara. Yemma-k ur tt-ttqadareḍ ara. Yemma-k ur s-tettakeḍ ara leqder. Ad k-tesqizzib iḍ d wass, yerna tettaliḍ, ad terfeḍ ayen, icenfiren-ik. Ad tḍilleḍ ɣer ufrijidir, mu yeččur ara, ad tzeɛfeḍ ɣef baba-k. A ccmayet. Ay, ad tettḍargem akin, a Ṛebbi-nwen, a la pourriture. Ccmayet. Keččini ay d-uqmeḍ, ay d-uqmeḍ keččini Ṛebbi. Ur ttḥudduɣ ara Ṛebbi nekkini. Nekk Ṛebbi ara ḥuddeɣ, inɛeddin Ṛebbi, Ṛebbi ara ḥuddeɣ, nekk ad t-rekḍeɣ. Ad k-ttnadiɣ Ṛebbi ara yi-ḥudden. Ttnadiɣ ara Ṛebbi ara ḥuddeɣ nekkini. Kini Ṛebbi, Ṛebbi ma d-iniɣ Ṛebbi, d'ailleurs kul lḥaǧa ma teɣliḍ a Ṛebbi, ma tekkreḍ a Ṛebbi, ma trebḥeḍ a Ṛebbi, parce que c'est grâce à lui. C'est une force, c'est une puissance. Ah, mačči d minable, ay iɣyal. Neɣ ay d-tiniḍ ad k-id-iqas Ṛebbi. Ama yebɣa ad d-iqas bla ma tenniḍ-as ay azgir. A ccmata. A lukan ay d-iqas, ur d-ittceggiɛ ara ad k-weṣṣiɣ ass-agi. Ur d-ittceggiɛ ara ad k-ssakiɣ. Beddlet la, bla Ṛebbi ma tettamnem. Wellah ar tettruḥum ar lǧameɛ parce que tettagadem. S lxuf. Tettagadeḍ ad temmteḍ. Tettagadeḍ ad i lǧennet, ɛezrayen, iẓẓan. Ad iẓẓan! Allah ar ǧahennam ad truḥeḍ. Ẓẓan neɣ qqim. Allah ar d-yerɣ uperpur-ik di ǧahennama. Ẓẓan, ɛeggeḍ, xdem ayen i k-iɛeǧben. A bla Ṛebbi ma tegzistiḍ akk ar ɣur-s akk. Voilà, Taekwondo-agi, atan yenna-yaɣ-d Taekwondo-agi, c'est la championne d'Algérie, yelli-s Urezqi Ḥama di Friḥa. Ad nsellim fell-ak a Urezqi, azul fell-awen, a Ɛasya Ǧilal, azul, Mexluf Mɛemmri, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, Lyazid Beddar, kečč i ɣ-d-ifkan inat-agi. Ɛacur Zer, semḥet-iyi leɛnaya-nwen, parce que des fois ttzeɛfeɣ, ur ttwaliɣ ara, donc Muḥend Ayt Awdi, azul fell-ak, Ǧamal Maz, azul, Yanis, azul, azul akk fell-awen a wigi d-ismeḥsisen. Ass-agi, nniɣ-d asuji-nneɣ, ay atmaten, ma tebɣam, ilaq ad nehder ɣef Rebrab-agi. Win yesɛan kra ad t-id-yini, ma yella d amakar Rebrab-agi, ur tteffaret ara. Init-d d amakar. Ma yeṭrafiki, ma yella yessen-it yiwen yeṭrafiki, init-d yeṭrafiki. Xas d aqbayli, xas ixeddem les postes de travail. Maɛlic. Ula d taḥkunt-nni, ixeddem les postes de travail, yesɛa les bus di Tizi Wezzu, netta i yeṭṭfen, yessexdam les chauffeurs, yessexdam les receveurs. Ula netta ixeddem les postes de travail. Taḥkunt, neɣ amek i s-qqaren uɣyul-nni, ula taḥkunt, teẓra Rebbi n baba-s. Taḥnunt n lexrif-nni, neɣ isem-is taḥnunt n weɣrum. Lameɛna ilaq ad nilit, ad nwalit. Voilà, akka, Ǧiǧi, azul, Ǧiǧi, Samir Belḥusin, azul fell-ak a Samir. Sennani Murad, azul a Sennani. Jérémy Sofiane, azul, Linda Yatsu, azul. Ay, xuya, ma iwala nekkini yiwen itess, tuqeɛ-d lmeɛna-is, neɣ? Ih, tcerkeɣ aẓekka yid-s. Ma wala yiwen akka yeggem Rebbi, ɛni Rebbi-agi d jeddi, neɣ? Iqeɛ-d Rebbi, ireggem ɣef yiman-ik. A bla Rebbi, ma sseɣli, chaque nuit, ṣelli-yas. A tuqeɛ-d lmeɛna-ik nekkini, neɣ? Rgem Muḥemmed, rgem Rebbi, rgem, axi, ils sont universels. Ttalasen akk medden deg-sen. Tuqeɛ-d Rebbi-nsen. Ad ruḥ xdem aqerruy-ik, ruḥ ad défendi baba-k, défendi yemma-k, ay aɣyul. Ruḥ défendi Muqerdun i yelli-k, ur tezwiǧ ara, neɣ Muqerdun i weltma-k, attan meskint teḍḍeɛ deg uxxam. Wac même pas wa tt-yaɣen. À cause de toi. À cause n Muḥuc. Ruḥ wali yemma-k, ay aɣyul, tesker-ik-id s lḥerz. Amek i d-tewwi lḥerz-nni? Truḥ ar ccix lǧameɛ, yekteb-as-id. Anda txeddem yemma-k akka? Amek i d-tewwi ṣurdiyen txelleṣ-it? Ṣafi txelleṣ-it akken nniḍen. Twin ɛeddan Rebbi-inek. Ad ruḥ ar llant tlawin ad xeddment leḥruz i warraw-nsent. Ar dagi aṭas, aṭas i iɛelqen leḥruz, ccix lǧameɛ, ma ẓran i baba-tsen. Ansi d-wwint iṣurdiyen? Ttxelliṣent akken nniḍen. Ad xellṣent akken nniḍen, ih. A ccmayet. Wellah ar acḥal n yergazen, acḥal n tlawin ttruḥunt ttxelliṣent 100 000, 200 000 zeɛma. Wa ad xedmen lḥeǧǧab-nni, neɣ amek i s-qqaren lḥerz-nni. Lḥerz-nni, a s-ini yeswa 600 000. Meɛna awi-d kan 100 000. Le reste ad tkemmel akken nniḍen meskint. Bac ad tezweǧ. Yemma-k diɣ kif kif. Je parle beaucoup plus wagi yettdifundin Ṛebbi. Yettdifundin Ṛebbi keččini. Tɛelleq-ak yemma-k lḥerz neɣ ala? Nɛeddi n Ṛebbi. Amek i d-tewwi lḥerz-nni? Ar ccix lǧameɛ. Amek, s wacu txelleṣ? A ccmata. S wacu txelleṣ? Ǧeɛleɣ ad twaliḍ yemma-k ad tenneḥcameḍ. C'est ta faute. Lǧameɛ, c'est un grand problème pour la Kabylie. Ccix lǧameɛ d aproblème i la Kabylie, d aproblème i l'identité, d aproblème i uẓar-iw nekk d aqbayli, d aproblème n yemma, d aproblème la carte d'identité-inu. Ccix lǧameɛ d aproblème n lejdud-iw. Ccix lǧameɛ d aproblème n la race-iw, d aproblème n les origines-inu. Ad tessnem akk Ɛumar ben Lxeṭṭab, ad tessnem akk Rasulullah, ad tessnem akk Sidna Ɛli, ad tessnem akk Sidna Musa, ad tessnem akk Jésus-Christ, Sidna Ɛisa, nɛeddi n Ṛebbi-nwen. Tessnem Dihya, bla Ṛebbi ma tessnem-tt. Tessnem Cacnaq, bla Ṛebbi ma tessnem-t. Tessnem Jugurtha, bla Ṛebbi ma tessnem-t. Ay yellan, ay yellan Tacfin, ay yellan, ay yellan Imaziɣen. Kufḥen fell-awen. Atan l'histoire-nwen. Tziri Buluɣin, wellah ma tessnem-tt. Ibn Xeldun, bla Ṛebbi ma tessnem-t. Aɣyul n Ibn Badis ma teẓram. Tawra n Meqqrani, Meqqrani mmi-s n leḥram, yewwin les Kabyles ar Palestine ma tessnem-tt. Ad tettazzalem ar lǧameɛ, ad tessiridem, inat laryar-nwen, tuɣalem d atraktur, ad truḥ ad txedmeḍ la vidange, ad truḥ ad tkerzeḍ, am aɣyul. Ccmayt, ad tferrem iqerray-nwen deg utemmu. Yiwen uɣyul quqer-it-id lɛesker, yesla i rrṣaṣ, iruḥ ifra aqerruy-is daxel utemmu, aǧ aɛrur-is. Akken i wen-teḍra. Aɛrur-ik i berra i yella de toute façon. Wellah ar atan berra weɛrur-ik. Ad kksen-ak aserwal. Ɣum imeẓẓuɣen-ik, ɣum aqerruy-ik. Ami aserwal yettwakkes. Ad ferḥat i k-yessulin taserwalt-nni-inek, iṣer-ik. A xuya, tebɣa ad tetbeɛeḍ lislam, y a pas de problème. Mais ur tettu ara yemma-k. Ur tettu ara Jugurtha. Ur tettu ara belli Ṛebbi, c'est pas minable. Mačči ad truḥeḍ ad yi-tenɣeḍ nekkini fi sabilillah. Ma yebɣa Ṛebbi ad yi-ineɣ, yezmer i yiman-is. Mačči kečč ay yi-défendi. Voilà l'erreur que vous faites. D tagi d l'erreur i txeddmem, justement, a Leqbayel. Ad ken-ttkellixen lɛerbub. Nuna kkaten lwiski d tlawin di les bars. Mi d-iwweḍ lɛid, ad twaliḍ di lǧameɛ, y a pas de problème. Ayɣer? I wacu-t lǧameɛ-agi? Bac ad sefḍen ayen ixdem akk la journée. D'ailleurs, ifka-yasen-d xemsa iberdan, aɛraben. Ifka-yasen-d xemsa iberdan, parce que d arraw n leḥram fini. Dagi ad yaker isebbaḍen, dagi ad yeskiddeb, dagi ilaq ad iruḥ ad iratra, ilaq ad iruḥ ad yesfeḍ iman-is. À la fin akk, tiqeṣṣarin akk yexdem, ad iruḥ ar lḥiǧ diɣen. Ad d-issired iɣsan-is. Donc, c'est-à-dire, aker ɣef yiman-ik, axdeɛ ɣef yiman-ik. Tura nekkini nɛeddi n Ṛebbi-nwen, ad ken-akreɣ, ad ken-xedɛeɣ, ad wen-skiddbeɣ, ad tebɛeɣ tilawin-nwen, ad ḍergeɣ, ad ken-ččeɣ. Mais s 65, 60 sna, 20 milyun, ad ruḥeɣ ad sefḍeɣ iman-iw, ad kecmeɣ ɣer lǧennet. Ad ruḥeɣ ɣer lḥiǧ. Amzun ur ḍrint ula acu xedmeɣ. C'est quoi ça? C'est du commerce, à mon avis, non? C'est du xerṭi. Ur xeddem ara ayen diri, ur ttruḥ ara ar lǧameɛ. C'est tout. Mačči ad truḥ ad teddragiḍ, après ad truḥeḍ ad tẓalleḍ. Truḥ ad tettakreḍ, après ad truḥ ad tẓalleḍ. Ya Rebbi ɣferni, ya Rebbi ɣferni, kelxeɣ Ḥmed Aberkan, ukreɣ-as aportefeuille. Mi tukreḍ-as aportefeuille, a ddin Rebbi-nni. A Rebbi ɣferni, bla Rebbi deg yemma-k ar txellṣeḍ. Xaṭer aportefeuille-nni Ḥmed Aberkan, 4 duṛ-nni tufiḍ akken s tidi ad t-id-yewwi. D amɣid Ḥmed Aberkan, c'est un prolétaire. من الطبقة الكادحة, la classe ouvrière. S tidi i yettɛici Ḥmed Aberkan-nni tukreḍ akken. Donc, nkemmel kan asuji-nneɣ. Atan tura aql-aɣ 122 personnes, azul fell-awen arkulli. Ad ken-ihdu Rebbi, win ibɣan ad d-yergem, irgem-d, win ibɣan ad d-iṭeyyeḥ, iṭeyyeḥ-d, nekkin bla Rebbi deg yemma-k, ama tenniḍ-iyi-d ddin yemma-k, ad k-in-iniɣ pire, nekkin kan ur k-ttqilliɣ ara, u yerna, teẓriḍ, akken i s-xedmeɣ yiwen, ssawleɣ même i tmeṭṭut-is, nniɣ-as, hat acu d-yenna wergaz-im, tbehdel-it abehdel n afuḥan. Yella yiwen nniḍen, ssawleɣ i yemma-s, kif kif, yemma-s tesmeḥsis-iyi-d, netta irgem-d, ixleɛ, yella yiwen nniḍen d baba-s iwumi ssawleɣ, u sekneɣ-as, ceggɛeɣ-as direct acu d-yenna mmi-s. Alors ihi, ad ken-ihdu Rebbi, ad k-id-jebdeɣ, a lukan i tɛebbuḍt deg yemma-k. Xdem un faux profil neɣ ur xeddem ara. Moi, je vais, ad k-id-jebdeɣ. Ad k-id-jebdeɣ. Ɛebdellah Mesɛudi, azul fell-ak. Musayd Kaḥil, azul. Azul d aḥmayan, Ḥemmucat, Ḥemmucat, azul, azul d aḥmayan fell-awen arkulli. Donc, akka kan awen-d-iniɣ, ad ken-ihdu Rebbi, ṭixret akk i tmesxiren, aql-aɣ en famille, ad nettqeṣṣiret, a sidi, ad nehḍer ayen yellan, ayen nettwali. D ṣṣeḥ, c'est une vérité. D acu, ur wwin ara Aɛraben, ur d-ruḥen ara Waɛraben, arraw n Bni Hilal, wwin tilawin ar la Syrie. D tiqbayliyin ukrent-d, wwint ar la Syrie. C'est une vérité. Ass-agi nekk ur amek ara t-amneɣ nekkini? Amek ara amneɣ akka Aɛrab ass-agi? Donc, qqareɣ-as timan-nwen. Ur nniɣ ara ur ttruḥut ara la marche yid-sen, ruḥet. Mais faites attention. Ur ilaq ara ad tettukellaxem. Ahan déjà tettukellaxem. Déjà tettukellaxem. Ahan xemmen-awen-id kan, ixdem Ferḥat une conférence, yeskap, yeffeɣ-aken leɛqel. D kunwi i yeffeɣ leɛqel, mačči d Aɛraben. D acu Aɛraben-agi? Tu crois k-ɛawnen? Ur k-ttɛawanen ara, ay Aqbayli i yeẓẓan. Wellah ma ɛawnen-k. Wellah ad k-sexnunsen. Fais attention. Ini-yi-d tura ma wwin Saɛid Butefliqa ar lḥebs. Ini-yi-d kan ma wwin Cakib Xlil ar lḥebs. Ini-yi-d kan ma wwin Ɛmer Ɣul ar lḥebs. Ini-yi-d kan ma wwin Naɛima Ṣalḥi i k-id-yettergamen kul ass. Ini-yi-d kan anwa wagi wwin ar lḥebs d Aɛrab? Wwin Ḥeddad d Aqbayli. Wwin winat, amek i s-qqaren, Rebrab d Aqbayli. Convoquin-d Ḥmed Uḥya d Aqbayli. Walaɣ ara kan anwa Aɛrab-agi d-convoquin neɣ ulac. Ça veut dire quoi? Ur iban ara neɣ? Am zzit ɣef waman. C'est bon. Ma bɣam ad takim. Je suis pas contre ɣef Ḥmed Uyeḥya. Ad ig Rebbi, ẓriḍ ma nekkini lukan ad t-ṭṭfeɣ, ḥarem yemma tgemma-s ar lmateryal-is ad t-xedmeɣ barbecue. Am Ḥeddad kif kif. Ma d Rebrab, wellah ma ssneɣ-t. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Pas ur t-ssineɣ ara parce que il n'est pas dans la politique. Donc, pour moi, ur itouche ara. Wacu yexdem? Tura win yettakren deg idrimen-iw nekkini, c'est normal ad t-issineɣ. Ma d win yettakren anda nniḍen tuqeɛ-id lmeɛna, nekki yaker ɣef yiman-is. Ayɣer ma yettaker deg wasif, acu ad xedmeɣ nekkini? Asif, medden akk. Nekkini zemreɣ ad d-akreɣ ṛṛmel deg wasif. Ma Mḥeddad yettekki yid-sen, yettaker yid-sen, winna diɣ kif kif, la ma tuqeɛ-id Rebbi-ines. Parce que d idrimen-iw. Donc, a wladi, ma yella wa d-yalin, ad d-ihder ciṭuḥ, ad nwali Racid Dic, Racid Dic i t-yessnen. Racid Dic yessen mliḥ Rebrab, parce que Racid Dic d yiwen i ixedmen les impôts di Lezzayer. Donc, Racid Dic d yiwen i s-d-yefkan même, amek i s-qqaren akkenni, un registre de commerce. Avec, bac ad ixdem un crédit bancaire, tout ça, qeṣṣreɣ ciṭuḥ yis zgelli. Racid Dic, Racid Dic, ata ur d-ikcim ara. Donc, ad nwali ma yella wamek ad ceggɛeɣ une invitation. Donc, uqbel ad ceggɛeɣ Racid, ad nwali Ɛebdellah Mesɛudi ma yella wacu ad d-yini. Af Rebrab, donc ad d-iniɣ, Mass Rebrab ad d-iniɣ, parce que nekkini, diɣen takit, je dois la respecter. Argaz ameqqran déjà, iɣleb-iyi, en plus, yeɣran, ifehhem, a sidi, lecɣal-agi, quand même, c'est Mass Rebrab. Mselxir a Dda Ḥmed. Azul fell-ak a Ɛebdellah, azul d aḥmayan a gma. Azul fell-ak. Azul fell-ak. I keččini, amek tettiliḍ? Ala, labas, lḥemdullah, tzeɛfeḍ cwiya, ah. Ih, tura akka, xaṭer ma k-yini yiwen, ma d-isekcem yiwen deg uẓekka-k, iman-is deg uẓekka-k. Ya, keččmen, keččmen, surtout Leqbayel, keččmen mliḥ, mliḥ. Acu akka yawin ad d-tkecmeḍ? Ma hwa-yas, ttalaseḍ ad kecmeɣ ǧahennama? Ur ttalaseḍ ara. Ḥaca Rebbi i yettalas. A xuya, smuzgut-ak kul ass, ḥeqq Rebbi, d ayen lɛali i d-thedreḍ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Acu ad d-tiniḍ ɣef Rebrab a gma? Ah, Rebrab a xuya, d argaz lɛali a xuya, acu ad k-d-iniɣ? Est-ce que tessneḍ, est-ce que tesliḍ yes, est-ce que, ẓriɣ ara nekkini. Ah, d akummerṣu nekkini deg Fransa i ttɛiciɣ, d akummerṣu xedmeɣ yid-s, ssneɣ-t mliḥ, ixḍa s tidi-s akk i d-ixdem, kullec berka, smesxen lmuɛaṛaḍen d aya. Yeɛni, tu es sûr belli y a pas vraiment quelque chose? Axaṭer tura, nekkni, ad k-d-iniɣ la vérité. Ma yella d tamuḥeqranit, xaṭer tamuḥeqranit tettawi-d la violence. Ma yella nḥuss belli d tamuḥeqranit i ḥeqren, bla Rebbi n yemma-tsen, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ar tribunal ar d-yerɣ. Ma k-iniɣ ad yerɣ, ad yerɣ. Leǧwameɛ-nsen ad rɣen, akk ayen i d-wwin ad yerɣ. La police-nsen akk kra n wanda yella waɛrab ad imzel. Xaṭer ad nɛedda l'action tura. Ma yella d tamuḥeqranit i ḥeqren, ma d-skan akka les chars, ad skan akk. Nutni sɛan les chars, nekkni sɛan lkuraj. Ula d Fransa tesken-aɣ-id ibananen, tesken-aɣ-id opération jumelle, tesken-aɣ-id les chars, tesken-aɣ-id les soldats, les mitraillettes, mais nessufeɣ-itt. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Alors, ihi. Atan han-t-id waččaḍen. A tura, susem kan. Ruḥ kan. Han-t-id, uli-t-id. Mi k-d-nɛa Rebrab d argaz lɛali, s tidi-s i yexdem, twelli leɛmer-is ixdem, ixdem lkumirs, ixdem luzinat, ixdem kullec akkit. Ur t-ǧǧin ara waččaḍen, alamma kan les généraux bɣan akk ad ččen yid-s. Netta yugi. Mbeɛd bɣan ad s-smesxen, bɣan ad s-sseɣlin u xlaṣ. Uma d ubeɛḍ waččaḍen, jamais ad s-sseɣlin. Mi d-yusa d aqbayli, ilaq ad t-sseɣlin. Hada amek lḥell-is. Twehhimeɣ nekkini wagi, par exemple, i t-yewwin ar lḥebs. Le juge-agi. Yeɛni, ansi d-yekka wagi, ansi d-yekka le juge-agi? Est-ce que les juges tura, les juges-agi? Ulac la justice tmurt, a Dda Ḥmed, ulac la justice. Ulac. Ffɣen-d zeɛma, yumayna nettɛeggiḍ akk, ffɣet-d, ffɣet-d, ffɣen-d, ffɣen-d zeɛma les juges. Ffɣen-d, mi aynaten-nni imeqqranen akk, tigad i ixeddmen akk tixnanasin-agi, ur d-tteffɣen ara ugani. Ffɣen-d imecṭaḥ-nni. Ouais. D imecṭaḥ-nni i d-itteffɣen. Mi ɛeṭṭi-yasen jamais ad ffɣen. Yeɛni acimi, tura yettɛawan JSK, yettɛawan ayennat, yebɣa ad iɛawen JSK mliḥ, kullec akk, wwin-t-id deffir-s. Est-ce que nezmer, ula nekkni, on va donner un ultimatum i juge-agi dɣa, i t-iskecmen akka lḥebs, ad s-nefk un ultimatum, ad s-nini soit d-iffeɣ, soit ad ɣ-d-tiniḍ pourquoi tewwiḍ, ilaq axaṭer ilaq ad tili une information. Ilaq ad tili une information. Ilaq anda yella wergaz-agi tura? Aql-aɣ ur neẓra même pas ma di lḥebs i yella, neɣ nɣan-t, neɣ zlan-t. Tura nekkni ad nessusem, neɣ amek? Tura nekkni, ulac xawa xawa. Nekkni ad d-neffeɣ ɣef laǧal n Rebrab-agi, où est-ce qu'il est, d'abord? Ur netteffeɣ ara ɣef Ḥeddad, ur netteffeɣ ara ɣef Ḥmed, on s'en fiche. Ah, ugani, ugani, xaṭi, ugani xedɛen, ugani, ugani, mačči d Leqbayel, ugani. Ihi, meɛna, Rebrab-agi, ilaq quand même, ay atmaten, ilaq ad nwali anda, acu akka, d acu-t akka, acu testeqsiḍ-agi? Est-ce que c'est parce que yewwi le tableau d'honneur n la JSK, ils ont fait ça exprès? Est-ce que, c'est-à-dire, tella ssebba? Est-ce que parce que yeffeɣ akked ccɛeb, qbel-it ccɛeb, ur s-d-nnin ara dégage? Teẓriḍ Saɛid Saɛdi nnan-as dégage. Winat, Meqqran Ayt Lɛerbi nnan-as dégage. Naɛima Ṣalḥi nnan-as dégage. Kra n win iruḥen ad s-inin dégage. Mais netta ur s-d-nnin ara dégage, iruḥ i ccɛeb, ilḥa. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Même Ṭabu nnan-as dégage. Mais netta xaṭi. Wwin-tt-id deffir-s acḥal ayagi. Wwin-tt-id acḥal ayagi. Aɣan, aɣan, aṭas i yessexdam Leqbayel. Surtout deg Bgayet, aṭas, aṭas i yessexdam, aṭas n ixeddamen i yessexdam dinna. Aɣan fell-as acḥal ayagi wwin-t-id. Bɣan daɣen aṭas n leḥwayeǧ. Bɣan ad s-kksen même, ad s-xedmen ttawil, ad awin lluzin-nni, ad s-zizin, ad s-zizin acu yesɛa, d acu i yesɛa. Netta xaṭer wagi d baba-agi ur iḥemmel ara ččipa, ixeddem s tidi-ines. Tewwi-yas les impôts, ad ixelleṣ les impôts. Tewwi-yas-d lḥaǧa, ad tt-ixelleṣ, ad tt-ixelleṣ. Akken tura wigi atan bɣan ad ssemsxen, atan kan akka u xlaṣ, atan amek i teddu tmurt-inna-nneɣ, ulac la justice, ulac cay, ulac kullec akk. Ur texisti wara la justice deg tmurt. Ouais. Wallah ma texisti. Ṣafi keččini, Rebrab tessneḍ-t belli meḥsub mačči d lɛebd. Ssneɣ-t, ssneɣ-t, manak ssneɣ-t akka, ssneɣ-t akkagi, yexḍa. D akummerṣu, iḥemmel ixeddamen, yettɛawan ixeddamen, tidi ixeddamen jamais tt-ičča. Lḥemdullah, mačči d lɛebd yettkebbiren, mačči d lɛebd yettzuxxun, mačči d lɛebd, lɛebd simple. Ack akka d-yenna uqcic-agi, ak-iqqar uqcic-agi, rǧu ad k-d-ɣreɣ acu d-ihḍer aṭas, aṭas uqcic-agi, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Saɛid Alimas, i k-iqqar information divulguée lors du premier jour de l'interrogation de Rebrab, ils sont comme d'habitude, ça par téléphone. Rebrab a avoué qu'il était le gérant de l'entreprise seulement au compte du traître général Toufik. Rebrab a reconnu qu'il était derrière le financement du mouvement séparatiste, le MAK, par ordre de Toufik. Bon, tagi ur zmireɣ ad tt-amneɣ. Donc, Rebrab a admis que le général Toufik est à l'origine de la plupart des partis politiques qui revendiquent l'opposition en Algérie. Dɣa Rebrab yezmer ad d-yini ccɣel-agi. Bon, maɛlic. Yeqqar diɣen takit. Un site, parmi, amek un site-agi, le parti de Louisa Hanoun, le parti de Yahya, Djilali Sofiane, et la plupart des partis d'opposition. Rebrab admet que Toufik est à l'origine de la création de la plupart des syndicats en Algérie. Rebrab a avoué que le général Toufik était derrière la plupart des opposants à l'étranger en coordination avec la France et le Qatar, notamment avec Ben Sdira et Lotfi Double Kanon, Amir DZ, Zitout, Hafid Dradji. Ṣafi, ṣafi, xmaq ṣṣar Rebrab-agi. Ih, ḥwal, ih, wagi. Rebrab reconnaît que le général Toufik, mais anda d-wwiḍ les renseignements-agi kuza? Tura, keččini ṣafi d mmi-s n Rebrab keččini, a gma, fi zumal-agi. À l'intérieur de Chouchi. Qui yeqqar, ouais, l'aveu de Rebrab selon lequel le général Toufik est à l'origine de tous les prêts bancaires et opérations commerciales, ce qui a été réalisé en vertu de son influence au cours des 25 dernières années. Ah, bah, nekk ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a yemma. Rebrab, nekkini, je te cache pas. Rebrab, asmi yesɛa les bureaux di Tizi Uzzu, l'ancien route Alger, ruḥeɣ, ufiɣ un petit bureau de rien du tout, yesɛa yiwen, qqaren-as Muḥemmed Mimud, n Ccerfa n Behlul, ad teslimeɣ fell-as. C'est un ingénieur, yeɣra lycée Cheikh Ɛli Bacir, c'est quelqu'un que je connais. Kecmeɣ par hasard, akkagi, puisque Rebrab, i lweqt-nni, quand même, yesɛa, nniɣ-as lɛerḍ, ad wteɣ un tour, parce que Muḥemmed Mimud-agi, nekk xeddmeɣ à l'académie, tikwal neddukul akkenni ensemble. Uliɣ ɣer ɣur-s, yenna-k atan Rebrab i lbiru, kecmeɣ ɣer lbiru-nsen. Bonjour, bonjour, ulac, yeɛni, ur ẓriɣ ara après qu'est-ce qu'ils font. Muḥemmed Mimud-agi, c'est un ingénieur en informatique waqila. Xeddmen normal, a sidi, Rebrab, c'est un patron, c'est tout, c'est tout ce que je sais. I lweqt-nni i yexdem lluzin Iwaḍiyen n waman. Yexdem lluzin n waman, yexdem lluzin n Ṭṭayef. Voilà, i lweqt-nni. D'ailleurs, iḥka-yi-d même sani, Muḥemmed Mimud-agi, iḥka-yi-d, yeqqar, yesɛa un problème f ubrid, xaṭer ikumya, ula ad ttɛeddayen daxel Iwaḍiyen, c'est un problème pour la circulation. D netta i yeffinansin abrid, netta i yeffinansin abrid. Yeffinansin abrid. Voilà, yeffinansi abrid nniḍen bac ad ttɛeddayen ikumya, ur ttɛeddayen ara centre-ville Iwaḍiyen. Bon, donc, j'ai trouvé ça vraiment formidable. Nniɣ-as, voilà, wagi d argaz, d argaz, normalement, d ddewla. Lukan dagi di Fransa, d ddewla i k-ixedmen abrid. Wala, nekkini, les zones industrielles. Voilà, wala dagi les zones, ma kinin une zone commercial, d nuna i ixedmen parking, d nuna ad d-ittceggiɛen la mairie pour les poubelles, d nuna i yettnitwayen parking, d nutni, bon, bien sûr, le commerçant, il paye quand même ciṭuḥ, c'est pas, il paye pas. Mais d nuna i ixedmen akk ttawil, l'éclairage public, d nutni i d-iceggɛen la sécurité, l'assurance, c'est l'assurance, c'est-à-dire chaque magasin, il exige un agent de sécurité, bac akken, c'est à partir de l'assurance, c'est-à-dire ddewla quand même tettɛawan win akken un investisseur. Tettɛawan un investisseur. Nekkni dihin, imagine-toi, d netta i ixedmen abrid de 12 kilomètres waqila, seg Udruni, ssiɛqa meskin, bac akken ad ttruḥun ikumya-ines, ur ttjinin ara la ville. Quand même, c'est un frein, wagi déjà, c'est un frein. Kan i s-iɛǧeb imir-nni ad yabandoni. Ayɣer ad xedmeɣ abrid a winat de 12 mètres, 15 mètres, axaṭer ad txedmeḍ quand même abrid de 12, 15 mètres. Yerna ma xedmeḍ abrid, abrid c'est l'utilité publique. L'utilité publique, anwa s-ixeddmen? D ddewla, d iṣurdiyen n ddewla. Mačči d netta i ixedmen château d'eau, par exemple. Ad ixdem château d'eau i lluzin-ines, alors qu'un château d'eau, ma txedmeḍ château d'eau, tettekki taddart, ttekkin tudrin yellan dinna, ttawin aman. Tu vois, c'est l'utilité publique. Safi, winna normalement d ddewla, c'est ddewla ixedmen ccɣel-agi. Abrid, azekka, je suis sûr et certain qu'il a payé akk les propriétaires-nni i s-d-ifkan akal diɣen, yesɛedda abrid. Ouais, ouais. Donc, wagi, ddewla, donc, ddewla, elle est absente chez nous. La preuve, ass-agi, bac ad txedmeḍ, ad tebnuḍ, un permis de construire, par exemple, bac ad t-txedmeḍ, ilaq ad s-tefkeḍ rrecwa, hein. Ah, il faut courir pour avoir un permis de construire. D agaṛaj ad txedmeḍ, ad k-ssufɣen i leɛqel-ik. Ana, ma hḍer. Oui. Nekk, a Dda Ḥmed, déjà qbel akk i ffɣen deg la Kabylie, mi teddun ad bloquin. Ad xedmen la marche deg Bgayet. Ouais. Ruḥen bloquin-t déjà. Umbeɛd tura, le mouvement-agi mi s-kan akk dinna, xedmen akka. Iẓer d acu ḥemmlen dihin, refden lecyux n lǧameɛ, ḥemmlen lecyux n lǧameɛ. D aya ḥemmlen. Lǧameɛ. Ouais. D ayagi. Ur ḥemmlen ara argaz lɛali, ḥemmlen lecyux n lǧameɛ. Lehḍur i d-hedder akka ɣef ccix n lǧameɛ. Wigad i ḥemmlen. D acu i ḥemmlen. Ad ten-id-tafeḍ tura, tout akk isem-is, ad ten-id-tafeḍ akk isekkaṛen, daxel akk les boîtes de nuit ceṭṭḥen akkit, ad d-leḥqeɣ ameṭṭal, ad ten-id-tafeḍ d imezwura deg ṣṣef. Ad ten-id-tafeḍ ttẓallan, tura yewweḍ-d ccehr-nni n ccehr. Ouais. Neɣ xaṭi? Ouais. Ad ten-id-tafeḍ akk yessawi-tent akkit, lɛid ad t-id-tesken deg tilivizyu, atan deg ṣṣef amezwaru, atan wagi, atan yumen, atan. Ata acu teṣṣan ma ččaben. Ouais. Ih, akka, aɛṭik ṣṣeḥḥa, aɛṭik ṣṣeḥḥa, kečč i d-yulin, ak qqaren ma yella wamek yeɛni ad txedmeḍ 5 minutes kan i yiwen. Y a pas de problème, ad nxedem 5 minutes. Ṣaḥit a gma, merci bien, c'est très gentil. Ṣaḥit a Ɛebdellah, aɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ṣaḥit, ad k-d-ɛiwdeɣ, ad k-d-ɛiwdeɣ, ncallah. Ncallah, d'accord, pas de problème a Ɛebdellah. Ncallah. Ṣaḥit. Donc, ad nruḥ anda nniḍen, ad nruḥ ar Meɛtub Lwennas. Nruḥ ar Meɛtub Lwennas. Ok. Ɣaleḍ. Ad nruḥ ar Ɛmer Medzukic. Ɛmer Medzukic. Medzukic. Ɛmer ma tzuxic. C'est-à-dire ur tzuxx ara, quoi. Allô? Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul a Ɛmer, azul d aḥmayan fell-ak. Allô? Iruḥ Ɛmer. Atan iruḥ, ccɣel-agi. Ad nruḥ ar Ɣani. Ɣani Décor, ahat yessen Rebrab. Ɣani diɣ d yiwen i ɣ-d-ittawin aṭas n leḥwayeǧ di ddunit-agi. I di Facebook diɣen, nettwali-t, Ɣanu, d yiwen i ɣ-d-ixeddmen aṭas n leḥwayeǧ. Ɣanu, atan ulac a gma Ɣanu, neɣ balak ahat, Non, Ɣanu, ulac a Ɣanu. Ma yella wamek ffeɣ tuɣaleḍ-d ahat ad k-id-nsali. Saɛid Aylimas, dɣa kečč a Saɛid, ma yella wamek, Rebrab, donc, Histoire en personne. Saɛid Ɛisiwen. D'accord, a Saɛid. Azul a Saɛid. Azul akk imsefliden. Amek tettiliḍ, ça va? Labas. Azul fell-ak, azul akk fell-awen akk. Donc, aql-aɣ newwi-d asentel ɣef Rebrab, après nuɣal ɣef Mellal diɣen, axaṭer ula d Mellal d yiwen qui représente quand même un club, le club-agi, c'est un club, donc c'est notre drapeau, si tu veux. Après nuɣal diɣ ɣer Mellal. Tura ma yella wamek, yeɛni, ma tesɛiḍ kra tiktiwin akka, ma tesɛiḍ leḥwayeǧ ɣef Rebrab-agi, yeɛni, d'après toi, Rebrab wwin-t ɣer lḥebs, est-ce que nettwaḥqer, d aḥqer i ḥeqren, ama ak-ikkes yiwen mmi-k, neɣ ma ak-ikkes yiwen tameṭṭut-ik di taddart, yerna ad ssusmen akk di taddart, ur d-tuqiɛ lmeɛna, iruḥ-d yiwen s leslaḥ, ikkes-ak tameṭṭut-ik, tettwaḥqreḍ, obligé ad tréagiḍ autrement. Iruḥ-d yiwen, ikkes-ak yelli-k, neɣ ikkes-ak mmi-k s leslaḥ, keččini ur tesɛiḍ ara leslaḥ, taddart kamel meskint ur tesɛi ara leslaḥ, est-ce que d'après toi, ad nɛeddi à l'action, neɣ sɛan lḥeqq? Neɣ parce que tura ma kksen-ak tameṭṭut-ik, parce que tameṭṭut-nni i d-yewwin ccɣel-agi. Donc, ad nehḍer, neɣ d mmi-k-nni, d la faute n mmi-k-nni, d la faute n yelli-k-nni, armi d-ruḥen, kksen-ak yelli-k, neɣ kksen-ak tameṭṭut-ik. Tura, acu nezmer ad d-nini kan? Ruḥ a yemma. Seulement, imi d aqbayli, d ṣṣeḥ yettuɣaḍ lḥal. Mais mi ara tsikdeḍ ar lǧiha nniḍen, akka i d-yenna yiwen dɣa tura, il a profité du système. Donc, akken i k-qqaren Leqbayel, akken i d tt-tcuddeḍ ara tt-tefsiḍ. Ouais. Akka neɣ ala? Tura keččini, par exemple, est-ce que tesɛiḍ akka des renseignements i k-id-yewwḍen belli Rebrab-agi il a fauté? Voilà, par exemple. Il a commis des erreurs, certainement. Il a profité du système, il a commis des erreurs, il a fait de l'alliance avec certains gens ukud ilaq ara ad yexdem l'alliance. Donc, pour moi, d'une certaine manière, il est, ma ur d-qqareɣ ara il est coupable, mais d winna i d-ufan ad sacrifier, sacrifier-t. L'alliance, par exemple, ad d-tiniḍ meḥsub, est-ce que dɣa netta d Tewfiq-agi, nekkini, je n'ai jamais eu, jusqu'à présent, di Facebook, nettwali, ttceggiɛen-aɣ-d akk les photos, jamais walaɣ, par exemple, Rebrab yesɛa la photo akked Tewfiq, jamais walaɣ Rebrab akked Ḥmed Uyeḥya, walaɣ Rebrab akked wayetma, walaɣ Rebrab akked Ayt Mengellat, walaɣ Rebrab akked Tewfiq-agi déjà ur yesɛi ara les photos en personne, ulac wi yesɛan les photos-ines. Ouais. Donc, tura, le monsieur-agi, akka k-d-nniɣ, d aqbayli, yettuɣaḍ lḥal, mais s ufus-is i d tent-id-yewwi. C'est un homme d'affaires, il voulait partir très loin. Donc, l'entourage-ines n'est pas bien. Yenna-ak yiwen zgelli, yenna-ak, il n'est pas propre, yenna-ak, ce n'est pas monsieur propre. Ouais. C'est malheureux, c'est très malheureux, mais qu'est-ce que tu veux? Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? D ṣṣeḥ, yettinvesti, d ṣṣeḥ, yinvesti di tmurt, ixdem lluzinat, yessexdem lɣaci, xeddmen lɣaci, mais tura diɣen lukan ad tkecmeḍ ar wayen yeɛnan lxedma, ukud ixeddem dagi. Tura lukan ad ten-twaliḍ dagi, nesɛa, aql-aɣ dagi Friḥa kan, nesɛa un dépôt de, ɣur i d-ttawin aman dagina. Ttwaxellaṣen s 25 000 dinars par mois, c'est de l'esclavage. Ouais. Akka i k-d-nniɣ tura d ṣṣeḥ. Argaz-agi ixdem, yewwi-d i tmurt, yinvesti, mačči d ayen ara tnekreḍ, ixdem xilla leḥwayeǧ. Mais autrement, profondément, ulac wi yeẓran d acu ixeddem di ṭṭlam. Nekkini, kan ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, nekkini, win ara ixeddmen aman, neɣ win ara ixeddmen ṛṛmel, pour moi, c'est un escroc. Ayɣer? Parce que aman-nni ttasen-d baṭel, ṛṛmel-nni yettas-d baṭel. Axaṭer, après, imagine-toi, semmeḥ-iyi ad k-kemmleɣ. Keččini, aql-aɣ deg yiwet tmurt. Nezdeɣ, par exemple, nekk Lqahra, kečč n Friḥa. Ad d-truḥeḍ ad tettawiḍ ṛṛmel, wa i t-id-teznuzuḍ. Kečč axaṭer d kessi, neɣ d ḥeddad, nekkini d citoyen. Et pourtant, asif-nni, A gma, icerk-iyi ula d nekk. Oui, oui. A tura nruḥ ar Iwaḍiyen. Ay teznuzuḍ aman deg Iwaḍiyen, taqerɛet n waman deg unebdu, attention, ma truḥeḍ ar Iwaḍiyen, yiwwas ccufiɣ dinna deg Iwaḍiyen, ruḥeɣ uɣeɣ-d taqerɛet n waman s 5000. Et pourtant, normalement, baṭel. Voilà. Aman, ad tɛemmireḍ aman, am wigi yettawin lpitrul-agi tura, neɣ yettawin lgaz, tmurt, ad k-inin, nxeddem-d la recette tant. Nɛeddin yemma-k, ur texdimeḍ ara. Mačči d kečč i d-ixedmen, rien fait. Ad d-tiniḍ ɛemmreɣ-d, ad d-tiniḍ ɛemmreɣ-d la recette tant. Sliɣ-ak-in, ma ad d-tiniḍ xedmeɣ-d, tu n'as rien fait. Xaṭer lxedma, lukan d aɛemmer, ça fait deux. Oui, oui. En tous les cas, ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ nekkini, c'est mon point de vue. Le monsieur-agi ur t-ssineɣ ara, mačči d ayen ara k-d-skiddbeɣ ad k-d-iniɣ ssneɣ-t, neɣ sɛiɣ des preuves fell-as. Mais en tous les cas, il n'est pas propre. Il n'est pas propre, il n'est pas honnête. Ha-t-aya, c'est clair et net. Il n'est pas honnête, il n'est pas, déjà les agissements-ines, ils sont pas clairs. Ara k-d-qqareɣ, ma yella d le côté humanitaire, il est très humanitaire, yettɛawan lɣaci. Ma tqesdeḍ, yezmer ad k-iɛawen. Yezmer ad k-ifinansi, ad k-ixdem une petite entreprise, mais autre chose, ayen yellan au fond, ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ. Ḥaca wid yellan les plus proches, yellan à côté-ines, peut-être ara yeẓren, peut-être. Mais autrement, il n'est pas propre. Sincèrement, c'est ce que je pense, il n'est pas propre. C'est normal, wagi d tikti-inek, yelha, il faut dire la vérité, tessneḍ, txeddmeḍ, twalaḍ, aql-ak twalaḍ dinna, teẓriḍ. Nekkini, par exemple, sliɣ la Sablière. Ẓran ki d-yenna wergaz neɣ xaṭi? Yenna-yak ixeddamen-is dagi, l'entourage dagi, yenna-yak ttuxellaṣen ad icehṛen. Yenna-yak ttuxellaṣen à la longueur de l'année, c'est annuel. Ad iwali le chiffre d'affaires n Friḥa acḥal yexdem, deg yal yexdem 10 imelyaren, ad sen-d-yefk 2, 3 imelyaren. Alors, pourquoi, ayɣer akken, ayɣer ur ttuxellaṣen ara ixeddamen honnêtement? Ayɣer s 25 000 dinars ad ttuxellaṣen 17 heures du matin alamma d 18 heures? Donc, d'après toi, ula d netta, donc, yesɛa quand même des lacunes, quoi. Il a, yesɛa une part de responsabilité de ce qui arrive. Ayen d wayen i s-id-yeḍran i netta, yesɛa une part de responsabilité. Ḍewren-d ɣef uqerruy-is, donc il n'est pas propre. I ma twaliḍ, yeɛni, ma twaliḍ les vidéos-nni ixeddem acḥal iberdan, ara yettcetki, ad k-iqqar ils m'ont freiné, ugin ad xedmeɣ projet dihin, ugin akka, ugin akal. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ces dernières années, iseggasen-agi ineggura ɣer deffir, d ṣṣeḥ ttblukint. Mačči d lekdeb, d ṣṣeḥ ttblukint, ttblukint. Mais après, la suite, nniɣ-ak ulac wi yeẓran amek. Ouais. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, tura cakini. Ulac times ur nesɛi ara ddexxan, ɛla kulli ḥal. Ah, ak-yeɛfu Rebbi, y a pas de fumée sans feu. Y a pas de fumée sans feu, tagi tban, mais quand même, akken yebɣu yili, zzit toujours tettali-d ɣef waman, ax akka. Twalaḍ les informations i k-id-ceyyɛeɣ akken dɣa tura, c'est un ami, c'est un journaliste ami i tent-id-iceyyɛen. Yenna-yak c'est un accord, c'est un accord qui a passé avec le diable. C'est pour ça qu'il va, ad d-iffeɣ akken qqaren, am ccehra gar tɣanimt. Ouais. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, tura nuɣal ar wayeḍ ihi, parce que atan ttḥerṣen akk dagi, sali-yi-d, sali-yi-d. D'accord, ad nsali wiyaḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, d tikti-inek, c'est normal. Ah, bien sûr. D ayen lɛali, ilaq ara ay Leqbayel, ilaq, a xuya, mačči d akrah ad nekreh Rebbi-agi neɣ Argaz-agi, écoute bien, écoute bien, surtout imsefliden ad aɣ-d-ittwali. Argaz-agi ala d-qqareɣ, ur k-qqareɣ ara messieurs-nni n kada wa kada, neɣ d wihin, neɣ d wihin. Yella, ḥaca Sidi Rebbi ur nɣelleḍ ara, ɣelṭen akk medden. Mais les erreurs am tigina, c'est impardonnable. Ouais, exact. Malgré que tu es presque parfait, mais n'est pas parfait. Hata. Ouais. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit a gma, merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, kul yiwen ad d-ifk ṛṛay-is ay atmaten, mačči tixret-aɣ i usqizzeb, tixret-aɣ i lxuf. Mačči d lǧameɛ wagi. Ad tessagadeḍ lǧin. Ay tettxemmimeḍ ini-t-id. Ur tettagadeḍ yiwen. Ulac aɛrab ad k-iṭṭfen ajenwi bac ad d-tiniḍ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ulac aɛrab ara k-ikelxen ad k-yini attention, la ǧahennama, la lǧennet. Ulac ǧahennama, ulac lǧennet. Ini-d tidet, ini-d ay tettxemmimeḍ, et c'est tout. Même la conscience-inek ad tili tranquille. Wellah ar tettrespireḍ, ma yella telliḍ daxel, amek i s-qqaren akken i tura, l'oxyde de carbone ad yuɣal d l'oxygène. Voilà, nruḥ ad d-nsali abɛaḍ nniḍen. Berbère Jeunesse, ulamma wellah ketben Berbère-agi, kulli Kabyle, wellah ar wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. C'est des faux profils, mais akka, ad nwali. Allô ? Espérons que c'est pas un faux profil parce que la majorité akk iketben Berbère, Kabyle, c'est toujours des faux profils. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Ḥemmu. Amek tettiliḍ? Amek yettili werwiḥ, ça va. A xuya, acḥal ayagi ttṛaǧuɣ ad d-tessaliḍ, ur d-tessaliḍ ara. Aha, nessuli kan, nekkini, ttivitiɣ ugad-agi ay ketben akk, Karim Berbère, Karim Kabyle, Karim, c'est des faux profils akk, xaṭer ttilin lɛerbub-agi, keččmen-aɣ-id, reggmen-aɣ-id, pour rien du tout. Kul a Dda Ḥmed, d Iqbayliyen n ṣṣeḥ, d aɛeddi d Meɛṭub. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ẓid Aɛraben-agi zemreɣ ad ten-sserɣeɣ normal. Zemreɣ ad ččeɣ. Siwel-iyi-d kan ass-nni. Nekk bɣiɣ, wa d les Chinois. Les Chinois setten kul, ad ɣaleɣ d Ccinwa n Waɛraben bac ad ten-setteɣ. Ah, siwel-iyi-d, ay ddin n Ṛebbi, surtout tiḥdayin-nsen i wučči, ay ack-it. I wučči, ah. Ẓiḍ neɣ xaṭi, Aɛraben-agi ẓiḍ neɣ xaṭi. Ini-as Meɛṭub Lwennas, ad as-yeɛfu Ṛebbi, izmeɣ ilas. Ini-as awi-d aɛrab iṣeḥḥan i k-d-awiɣ adfel yeḥman, ddin n Ṛebbi. Exact, ouais. Ouais. Aɛrab. Aɛrab yeṭṭamaɛ, yeṭṭamaɛ ula deg laxert. Ula ucceḍ, aɛrab direct. Aɛrab-agi ccɣel ma ad d-tiniḍ, ẓra. Wellah ar ixdem urgaz l'accident, netta d tmeṭṭut-is. A tameṭṭut-is ar d-ffɣen iẓerman-is ar lqaɛa. A netta ar yettazzal d idammen, ar d-ilin tawwurt, bac ad t-selken, xaṭi, ar ruḥen ar deffir tkerrust, netta yeqḍa-d i Mirabeau, wwin-as llubyan, ṭumaṭic, tibwaḍin n conserve, tiẓurin, lbanan, wala ad t-selken. Wagi d aɛrab-nni n Cɛufa. Aɛrab d aɛrab. Aɛrab, c'est un arabe. Au lieu ad ruḥen ad ssiwlen i les pompiers, nutni ccɣel n takerḍa. Wa Dda Ḥmed. Ana. Hada lḥaǧa. Ruḥ. Wellah lɛaḍim, ah. Nekkni tamurt-nneɣ tecbeḥ, Leqbayel-nneɣ, bon. Ur d-neqqar akk Leqbayel-agi ǧaḍ, mačči lkul. Mi llan irgazen n ṣṣeḥ, ah. Ah, llan, llan, oui, bien sûr. Llan irgazen n ṣṣeḥ. Nekkini mi ara d-regmeɣ Leqbayel, ẓran anwa d-regmeɣ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah, ẓran, ẓran. Leqbayel-agi, Dda Ḥmed, ma ddin Leqbayel-agi, la ddin Leqbayel-agi akk zhan. Ḥaca lillah, ah, jamais, jamais. Nekkini mi ara d-regmeɣ Leqbayel, ttergameɣ toujours les KDS, ttergameɣ d ugad-nni i yugin ad akin belli la carte d'identité-ines yeǧǧi s taɛrabt. Ha-t-an wi yettɣaḍ lḥal nekki. Wala qqaren-as medden, wala qqaren-as win inekkren d aṣdis. Voilà, ha-t-an wid i ttergameɣ nekkini. Wama ẓriɣ llan yergazen, lukan ẓriɣ ulac irgazen, ur t-xeddmeɣ ara, ad ḥebseɣ les live-agi. Aql-i tura acḥal ayagi xeddmeɣ les live. Aql-aɣ nessaweḍ ar yiwet teswiɛt annect-ilatt. Seg wasmi i kkumaṣiɣ les live-agi, aql-aɣ, Dieu merci, ad t-id-iniɣ, unzeɣ-as i Ṛebbi, aql-aɣ nruysi nessufeɣ-d lɣaci, ssufɣeɣ-d ula d les avocats, ssufɣeɣ-d les juges, ssufɣeɣ-d les maires, xeddmeɣ des live, ad sen-qqareɣ i lmirat, akit, ssu-d aṭapi i uceɛbi-wen i ivuṭin fell-ak, ur t-id-tessu ara i chef dayra. Ba uɣalen ula d lmirat, ɛṭi-ten ṣṣaḥa ɛla kulli ḥal, justement, j'aimerais bien ad xedmeɣ yiwwas un live i les maires, exceptionnellement i les maires de la Kabylie surtout, neɣ Bumerdas, neɣ Alger, llan ugad i d-ismeḥsen, ɛṭi-ten ṣṣaḥa. Uɣalen ukin-d belli d nekkni i ivuṭin fell-asen, d aceɛbi i ivuṭin fell-as. Belli lmir yusa-d s cceɛb, ur d-yusa amek, tewwḍeḍ teswiɛt anda ad d-truḥeḍ ar ɣur-i, ad yi-tettpromiḍ, ad yi-txeddmeḍ les discours. Mi tuɣaleḍ d lmir, fuṭiɣ fell-ak, mi d-iruḥ ccaf ddayra, ad tettergigiḍ, mi n-ruḥeɣ nekkini ad d-ɣelqeḍ tawwurt. Jeɛleɣ-t nekkini d ṣṣeḥ, nekk i k-issulin. Uɣalen lmirat-agi, uɣalen smeḥsen-d, aṭas les maires i d-issawlen, i k-qqaren a Dda Ḥmed, aɛṭik ṣṣeḥḥa, les lives-inek, ils ont fait beaucoup de choses, bah, ferḥeɣ mliḥ, ferḥeɣ mliḥ ass-agi, lmir ay atmaten diɣ kunwi akk s Leqbayel, les maires-agi yugin lvuṭ, les maires-agi akk, fkan-awen lqima, fkan-awen leqder, ḥadret, lukan awen-ceggɛen les DEC, lukan ad ten-awin ar lḥebs, ad kunwi, a cceɛb. Teẓram, ass-nni mi ara d-awin un DEC, awit lparpaz ssima neɣ ɣelqet ddin Ṛebbi la mairie-nni. Ur ikeččem ara, ulac lvuṭ, ulac. Parce que xaṭer zemren ad d-awin les DEC. Ad d-awin les DEC, akken i xedmen yiwet teswiɛt, wwin-d, ad ṭṭfen secrétaire général, puisque d axeddam, ad s-inin ad tuɣal d lmir, netta ad yefreḥ, ad iterfeh, ad s-inin meqqar ad akureɣ, surtout puisqu'il est secrétaire général, issen les rouages, issen les tuyaux, ad yakur, ad yebnu axxam, ad yebnu, mais après axxam-nni ay aɣyul, ad k-yegrireb, ad t-terreḍ deg warraw-ik, ad t-terreḍ deg warraw-ik, ddeɛwessu tella tella. Win umi qqaren Dda Ḥmed Ccɛeb aɣyul, iḍelli tura si Ɛebd mliḥ acu tettqeṣṣireḍ, nekkini deg wasmi xeddmen les lives-agi, ttabaɛeɣ-k bien, yeɛǧeb-iyi mliḥ sujet-nni d-theddreḍ, acḥal iberdan qqareɣ-ak-d sali-d, sali-d, yettsuɣil ara, maɛlic, c'est pas grave, llan wiyaḍ ad d-inin akk awal-nsen, ɛla kulli ḥal. Akka. Mi k-qqaren iḍelli, Ɛebbas, asmi s-win tura bu tčamart-nni, k-qqaren atan i lǧennet, atan i lparadis. Ay, lparadis i yella. Iḥreq ddin n baba-tni n baba-s, win as-yesɛa kumaṣa Ɛezrayel, s-yesɛa kumaṣa ad ixdem, waḍ kumaṣa di tmes n lqerḍ arqaq, bac ad d-tekker tmes, win ad d-imar. Asma, lukan ad tuɣal, mi d-tudreḍ Ɛezrayen-agi, écoute, mi d-tudreḍ Ɛezrayen. Ilaq ad teẓreḍ belli Ɛezrayen-agi d akken lxir ttkellixen Leqbayel, neɣ ttkellixen wway gar-asen. Ɛezrayen d acu-t? Ẓriḍ d acu d Ɛezrayen neɣ ala? Ɛezrayen, c'est l'Israël. C'est l'Israël. L'Israël, c'est un monstre n Waɛraben. Donc, imagine-t-id. Sina Ḥmed, semḥ-iyi, semḥ-iyi, awal-ik d ameqqran, ah. Wa timeqbert-nni yellan Tizi Uzzu Imduḥa. Tessneḍ-tt, timeqbert-nni Tizi Uzzu yellan Imduḥa. Ah, ssneɣ-tt, bien sûr. Waḥed, yiwen lweqt i d-iklan di winat-iw, ttṣalin waḥed ssmana, ad ɛemmi ad d-ifiɣ ɣur. Asmi ɣdiɣ ɣer l'hôpital à Tizi Uzzu, helkeɣ d aḍar-iw, takubert ukren-tt, tabanant wwin-tt, nɛasef Ɛezrayen deg i yella l'hôpital, gar Waɛraben, iḥreq ddin n yemma-k. Ɛezrayen, ssmana i ṭṭseɣ dinna, ad ɛemmi ad s-ziɣ ad ḍseɣ. Ah, ur ttakren ara widak msakit, rya, yemmut, ulac yemmut. Ɛezrayen ur existi ara. Ini-as, akka s-yenna ɛemmi-k Mḥend, yemmut, yemmut. Akka s-yenna, ini-as, aɣyul akked Mḥend. Ini-as, après moi, c'est la fin du monde. Ouais. Fehmeḍ? Ini-as, après moi, c'est la fin du monde. Ila wi yemmuten yuɣal. Ini-ak, ila ɛadab lqabr, ila ɛadab n yiẓẓan, a yemma mi yella. Teẓriḍ, il y a quelqu'un, ila yiwen uqcic yesmektay-d yiwet lḥaǧa. Est-ce que ila wasmi teẓriḍ aɛrab isem-is Bujemɛa? Bujemɛa? A weddi qewden-aɣ akk, ila Zmuzud, ila Ɛacur, ila Non, est-ce que ila wasmi tesliḍ aɛrab isem-is Bujemɛa? Ah, Bujemɛa-agi jamais sliɣ. Jamais yella waɛrab isemma i mmi-s Bujemɛa, neɣ isem-, ẓriḍ acuɣer? Aziɣ Bujemɛa d yiwen uqbayli ixdem axeṣṣar i tlawin n waɛraben. Ah oui? Ah oui, ixdem axeṣṣar deg-sent. Après, gullen, gullen. Axaṭer si wajdid i d-ttawiḍ, ẓriɣ. Jamais. Akkagi, après gullen, gullen Bujemɛa-agi ur t-semmin ara. Semman akk. Semman Aḥmadu, semman Muḥemmadu, semman, mais Bujemɛa, jamais yella waɛrab. A lukan ad truḥeḍ ɣer ccix lǧameɛ, ad s-tiniḍ isem-iw Bujemɛa, wellah ar taṣurt-nni ad s-teɛreq. Parce que yeẓra d acu d tarix i yexdem Bujemɛa, d aqbayli, yexdem axeṣṣar i teḥdayin n waɛraben. Yebɣa ad d-yerr ttaṛ, yebɣa ad d-yerr ttaṛ n wayen ixedmen i tlawin-nneɣ, amek ixeddem, ad iruḥ ar ɣur-sen, isem-iw Bujemɛa, a sidi, ad s-ččen akk deg yiḍ-nni, ad yeɛnu tilawin-nsen. Yettarra-tent akk enceinte. Ah ouais, hein? Ixdem axeṣṣar deg-sen. I warraw n Bni Hilal-agi. Après, nutni, après, gullen. Gullen imir, xaṭer aɛraben ma tawḍeḍ ar ɣur-sen, ad k-inin ayen teḥwaǧeḍ aql-aɣ da. Après, mi teṭṭfen akka ɣef tmeṭṭut, ad s-inin acuɣer i txedmeḍ akka, ad s-inin, A s-tinim tennam-iyi-d kullec, atan ayen teḥwaǧeḍ akk, mais annect-agi ur yi-d-tennim ara. C'est-à-dire, il a servi tout seul. Neɣ deg Dda Ḥmed, yiwet tikkelt, tufiḍ-d yiwet d taɛrabt s lḥiǧab. Nniɣ-ak nekk ur tteffɣeɣ ara, ur ssineɣ ara, nniɣ-as iḥerq ddin n yemma, ddin n yemma, nniɣ-as tɣelbeḍ a terroriste, amek tessneḍ lɣaba i d-teqqareḍ nekk ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara. Iḥerq ddin n baba. Ini-as d GPS, ini-as d GPS umadaɣ. Nniɣ-as ɣur-wen i d-idum Fadaɛar, nniɣ-as tɣelbeḍ a terroriste, tessneḍ amadaɣ i d-teqqareḍ nekk ur tteffɣeɣ ara, ur ssineɣ ara métro, ur ssineɣ. Rebrab, acu aɣ-d-tiniḍ ɣef Rebrab? Voilà, acu ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed ɣef Rebrab, nekk amek i ttwaliɣ, bon, l'histoire, zemreɣ ad k-d-iniɣ les histoires akk ar deffir, ur ẓriɣ ara. Mais akken ttwaliɣ yebɣa ad yinvesti, lɛebd labas bih, xeddmen ixeddamen ɣur-s, ssen aɣrum. Ça veut dire, ilḥeq-d ar dagi ar Fransa, yesɛa projet, idécouvri-d asmi-s yiwen le produit akken ulac-it di le monde entier, yugi ad sen-t-yefk. Ça veut dire, nekk a Dda Ḥmed, tura d lɛebd ixedmen, yebɣan ad ixdem ayen yelhan i tmurt-nneɣ. I tettwali. Après, sliɣ-as-d uqcic-nni acu i d-iqqar sidi-nni, ar d ameddakel-is, neɣ ixeddem kan s les affaires din, ur ẓriɣ ara. Non, yessen-it, yessen-it. Maɛlic, tura xaṭi, hḍer-id ɣef yiman-ik. Ad ẓriɣ win i d-ihḍren lḥaǧa, win i d-, asma, win, neẓra amek i ilaq. Ma yella uqbayli yesɛa tikti ɣef wabɛaḍ, tura nekkini kerheɣ Rebbi. Kečč tḥemmleḍ Rebbi. Ur yettalaseḍ ara, c'est tout. Oh, annect-agi-nni, bon, chacun. Eh, voilà, kul yiwen bra aqerruy-is. Dda Ḥmed, semḥ-iyi, semḥ-iyi, ini-as nejmaɛ ad trebḥem, kul wa iɛǧeb-it ṛṛay-is. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer ilaq ad teẓreḍ yiwet lḥaǧa. Lukan ad nruḥ, lukan, semḥ-iyi, ad k-d-gezmeɣ awal s lɛezza. Lukan ad nruḥ, lukan ad nemlil nekk yid-k i ssuq. Nekkini ad yi-d-tini yemma, a Ḥmed, awi-d ifelfel. Kečč ad k-d-tini yemma-k, a Muḥend, awi-d ṭumaṭic. Après, i tḥettmeḍ ad d-tiniḍ, a weldi, ur ttawi ara ifelfel, awi ṭumaṭic. A wagi d ssuq a winnat. Nekk ruḥeɣ-d ad awiɣ ifelfel, kečč truḥeḍ ad d-tawiḍ ṭumaṭic. Donc, kul yiwen, akka d-tenniḍ, kul yiwen iɛǧeb-as, nejmaɛ ad trebḥem, kul yiwen iɛǧeb-as ṛṛay-is. Nejmaɛ ad trebḥem, kul wa iɛǧeb-it ṛṛay-is. Après, d acu bɣiɣ ad k-sfehmeɣ kan nekk a Dda Ḥmed. Ma waliɣ argaz am winna yekker-d i Leqbayel, d idammen-iw nekkini ad ttazzalen, d aqbayli n ṣṣeḥ. Fehmeḍ? D aqbayli n ṣṣeḥ, u ḥemmleɣ taqbaylit, u ad nmedel aqbayli, ad nerreẓ wala ad neknu amek i s-yenna Dda Lwennas. Après, ça veut dire, ur ttḥewwiseɣ ara ayen nniḍen, mi ccɣel, Rebrab-agi mi s-yenna, yettḥewwis ad yinvesti, yettḥewwis ad yexdem, je sais pas nekkini amek, ça veut dire, d lɛebd yexdem, xeddmen ixeddamen ɣur-s, ça veut dire, d lɛebd, acḥal n tfamilin tura yellan di Lezzayer setten aɣrum ɣur-s. Ula d Ḥeddad, aṭas n tfamilin i setten ɣur-s. I Tizi Wezzu, kada wa kada tfamilin i ixeddmen ɣur-s. Wala neɛṭi yemma-s aller-retour, winna isett idrimen n Lezzayer, c'est normal. Winna ad k-ixelleṣ un café, ad s-txellṣeḍ tafunast. I tura akka, mais quand même. Nekk winna ẓriɣ acu ay d-yenna, nekk wacu existin akk la txuf, lazem as-iniɣ direct, awqad, neɛṭi yemma. Ikwal yerna asmi lliɣ di lḥeṛṛac i t-id-wwin, atan kkseɣ-as taqerruyt-is winna. Ouais. Axaṭer winna iban direct yefḍeḥ d acu-t. Yefḍeḥ direct, iban d acu. Aqcic-agi ad d-isefhem ɣef Rebbi, ad k-iqqar, Racid Ibrahimi, ad k-iqqar Abi Rebbi. Rebbi, Rebbi, ça vient de Arabie Saoudia, Arabie. Donc, nekkni ma neqqar akken aḥeqq Rebbi, tout ça, toujours est-il que aql-aɣ i Saoudia. Parce qu'on dit, c'est vrai, yesɛa lḥeqq wagi, Arabie Saoudite, Arabie Saoudite. Nekkni neqqar Rebbi, donc, Rebbi atan din. Mais ini-d Allah-agi, n wansi-t ihi? Safi d Leqbayel i yettamnen mliḥ, xaṭer Aɛraben, Allah ki ttamnen, ttamnen-as Rebbi. Nekkni s Leqbayel nettgalla s Rebbi. Safi d Leqbayel i yettamnen yes-wen. D lkumirs i xeddmen s ddin-agi Waɛraben. D lkumirs. Il existe Remḍan-agi, iḥerq ddin n ṛṛas-nsen. Yazid Ziyam, Dda Ḥmed d argaz, k-iqerreb Dda Ḥmed. Azul fell-ak a Yazid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wa tura, ula d Dda Ḥmed c'est des commerçants, Aɛraben-agi c'est des commerçants, kecmen-aɣ-d s ulɣum akk d tektabt, qewwden-aɣ Aɛraben-a akk. Xaṭer asmi d-ruḥen, ur d-ruḥen ara pour le commerce, ruḥen-d, stationnin i Wad Nnil, akka i k-yenna Ben Xeldun, après asmi yemmut Zzayri, parce que Zzayri i mazal i lweqt n Buluɣin, yemmut, yeggra-d Zzayri-agi, ẓer, bon, Port Saïd, d'ailleurs, Zzayri t-ixedmen, Médéa, Zzayri t-ixedmen, Tamenfust d Buluɣan i tt-ixedmen, lǧameɛ Keččawa-agi, niqal c'était un monument berbère, rran-t d lǧameɛ. Donc, leḥwayeǧ-agi akk, mbeɛd, kif yenna Ben Xeldun, asmi yemmut Zzayri kan, xaṭer ugaden mliḥ Zzayri-agi, bɣan ad kecmen, qqimen station n Wad Nnil, ṛwan laẓ, yemmut Zzayri, nekkni Leqbayel, Zzayri yettweṣṣi-ten ala f l'agriculture, xeddmen akk tafellaḥt. Asmi d-hejmen, ufan-d lxir n Ṛebbi yella, ncečč-iten, ncečč-iten, asmi ṛwan, ččan ṛwan, uɣalen ttnadin même seddaw n ttejra acu yellan. Iẓuran qelɛen-ten. Yenna-yak Ibn Xeldun, yenna-yak asmi d-kecmen, yenna-yak ẓriḍ la Kabylie neɣ, enfin, l'Algérie neɣ l'Afrique du Nord, rran-tt d ṣṣeḥra. Ẓriḍ, xedmen axeṣṣar. Leḥcic ččan-t, xedmen axeṣṣar, rnan tilawin. Tilawin, mbeɛd, comme d iḥeqqaren, uɣalen imawlan-nneɣ, walan mačči d leɛjeb, nuni xaṭer ḥemmlen ssif, ḥemmlen ayen, ḥemmlen la violence. Imawlan-nneɣ, nekkni lejdud-nneɣ, ur ḥemmlen ara la violence, tout ça. Uɣalen ttawin-d zeɛma tagi, Allahu akbar, Allahu akbar. Uɣalen imawlan-nneɣ, mi walan aɛudiw s uqenṭur acebḥan, ad ttɛeggiḍen Allahu akbar. Ur ẓran ara même pas d acu. Allahu akbar, ad ttɛeggiḍen Allahu akbar. Ur ẓran ara même pas. Uɣalen ḥettmen fell-aneɣ imir ccɣel-agi, ad ɣ-d-ceggɛen akka am ccix ar deg lǧameɛ, ad ɣ-d-ceggɛen yiwen ar taddart, ad s-fken axxam, ad s-ttagmen, imawlan-nneɣ ttagmen-as-id, zeddmen-as-d, ad s-awin tameṭṭut. Ih, ad s-awin tameṭṭut, ih. Ad s-d-xeḍben. Bac i t-id-neqqar usemmiḍ, wa s-bnun lǧameɛ, wa sselṭan. Leqbayel, Leqbayel. Leqbayel iṭḥan-nni, Leqbayel, atan acu txeddem. Voilà, wid akka i k-d-nniɣ, wid akka i k-d-nniɣ. Ar tura mazal, ar tura mazal ccix lǧameɛ, axir wala Ḥmed Aberkan, ruḥ iḥareq ddin ɣer Rebbi deg yemma-s, wwin ara ibeddlen Ḥmed Aberkan ccix lǧameɛ, iḥareq ddin ɣer Rebbi imawlan-is d A à Z. Parce que Ḥmed Aberkan-agi d Rebbi i t-id-iceggɛen. Ccix lǧameɛ d aɛrab i t-id-iceggɛen. Mi Ḥmed Aberkan d Rebbi i t-id-iceggɛen. Direct. Voilà. Yerna d isem kan Ḥmed Aberkan-agi, mais le visage-ik, Allah ibarek, d acebḥan akk bien. Maɛlic. Ur ẓriɣ ara kra amek i d-tewwiḍ Ḥmed Aberkan-agi. Akka, akka, nekkni d at wakal aberkan, donc, Ah ouais, c'est pour ça. D at wakal aberkan, llan même di Lmerruk. Le visage d acebḥan. Ruḥ ar Lmerruk, ruḥ ad txedmeḍ deg Google, Lmerruk, Aberkan, ad tafeḍ. C'est un saint, deg at wakal, d aɛessas. D aɛessas. Di Lmerruk, d aɛessas, eh. D aɛessas, am iɛessasen-agi nesɛa akk di tmurt. Donc, at wakal aberkan. Ha? Tura nekkni akka, nekkni d lɛibad yettwalin, nettwali ar zdat, nettwali ar zdat, neẓra acu ara d-iḍerrun. Zemreɣ ad k-iniɣ, bon, yettɣuḍ lḥal, xaṭer Leqbayel-agi ad d-hedren, ad d-inin, atnan présents. Anwa d-issufɣen l'Algérie ar ubrid? Peut-être je suis parmi les premiers d-issufɣen l'Algérie ar ubrid. L'Algérie, je dis bien l'Algérie, mačči Leqbayel kan, hein. Je suis parmi les premiers d-issufɣen Izzayriyen ar ubrid. Kra ttberriḥeɣ akk. Je suis parmi les premiers i yettberriḥen ɣef Ḥmed Uyeḥya, i iregmen Ḥmed Uyeḥya. Nisf leḥram. Awal ad ixelṣ. Voilà. Il va payer. Voilà, eh ben, atan yewweḍ ayen xeddmeɣ akk, ferḥeɣ s wayen xedmeɣ. Radio 60, Ḥmed Aberkan, Ḥmed Uyeḥya, nɛeddi n Rebbi-ines, Ḥmed Uyeḥya, Ḥmed Uyeḥya, armi d ayen tdikranci dayen. Ahan ulac la Bouteflika-nni, la widak-nni, nettekki nekkni, mačči d Berbère Télévision i yessufɣen Bouteflika. Ad Ḥmed Aberkan d terbaɛt-is. Aṭas i yellan. Ad d-iniɣ tura yella Ben Ḥemmuc Malek, ad d-iniɣ tella Nadia Baṭu, ad d-iniɣ yella winat, Azellal-nni, amek i s-qqaren uqcic-nni Azellal, ixeddem ayennat, yella winat, amek i s-qqaren uqcic-nni tura, Maɛlem, aṭas i yellan xeddmen les lives, heddren, tella même, amek i s-qqaren, Nabaya. Nabaya txeddem les lives aussi, tella Sonia Ayt Ahmed. D aya, nella waḥed yemken 20 yid-neɣ, yella Buḥu. Nxeddem les lives, nhedder, nessakay lɣaci. Llan ugad iḥebsen, ils ont eu des menaces. Llan ugad ur nettsupporte ara rregmat. Nekkini acḥal ttwaregmeɣ, ur yi-d-tuqiɛ ara. Nekkini yenna-yi-d wergaz, yenna-yak, ad tuɣaleḍ ad d-tregmeḍ ddin. ad k-nɣeɣ, nniɣ-as iḥerq ddin Ṛebbi n yemma-k, ma d argaz, turin-iyi-d anda telliḍ. Yenna-yak zedɣeɣ i Pantin, nniɣ-as tura ad k-in-awḍeɣ. Ceɛleɣ takeṛṛust, nniɣ-as ḥader ad tessexsiḍ tilifun-ik. 50 kilomètres yessexsi tilifun-is mmi-s n leḥram. Awamag, ad t-nɣeɣ neɣ ad yi-ineɣ. Ma hwa-yas, heggi-d leklac, iḥerq ddin Ṛebbi. Mmi-s n leḥram. Ṣafi, Dda Ḥmed, tqerbeḍ-iyi, ma la wac ilan siwel-iyi-d, aql-i dagi Lburj nekkini. Nekk aql-i, non, aql-i 45. Beɛdeɣ, 45, tbeɛdeḍ a Dda Ḥmed. Ah, beɛdeɣ ɣer Lburj, beɛdeɣ mliḥ. Lburj sɛiɣ umeddakel-iw Fataḥ Lacmuṭ, din i yettili. Fataḥ. Fataḥ, c'est un bassiste, netta d Belɛid Abranis akk. Lɛar nekk i d-nɣa carte lɛar dagi. Non, mačči d win. Belɛid Abranis, tessneḍ Belɛid Abranis, chanteur? Ih, la, ih, Belɛid Abranis. Ih, ixeddem netta d Fataḥ, Tigrini Mhenna, akken i xeddmen akk, akken i xeddmen akk, c'est un orchestre, xeddmen ensemble. Xeddmen les fêtes des fois. Voilà, ih. Des fois, les fêtes. Sɛam dinna les aéroports akk. Illa, illa. Et voilà, Fataḥ dinna, Fataḥ-agi dinna i yexdem la formation-ines, tout ce qui est avion, voilà. Llant leqḥab taɛrabin, siwa tidak. Siwa tidak daxel. Ouais. Awa Dda Ḥmed, lɛar neḥṣel mi ncallah zan, axaṭer waḥeq Rebbi Dda Ḥmed ay yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ ccɣel-agi, les lives-agi. Tessakayeḍ wid iṭṭsen. Ṣafi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣafi acḥal ayagi. Ouais. Atan, tɛeddaḍ-d. Tura nseyya, atan ḥerṣen-iyi-d daɣ, sali-yi-d a Dda Ḥmed, Muḥ Label, wagi daɣ, sali-yi-d a Dda Ḥmed, sali-yi-d a Dda Ḥmed. Ah bon, akka, ihi, akken ǧǧaya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Au plaisir. Allez, bonne soirée. Ṣaḥit a gma, merci. Ṣaḥit. Allez, ha nruḥ ad d-nsali wayeḍ. Donc, ay atmaten, ur ttɛeṭṭilet ara bac akken ad nesɛu lweqt ad d-nsali. Kulli, ma yella wamek, yeɛni, kul yiwen ad d-ifk akka ṛṛay-is, rapidement. Ad nruḥ ar Silya taqbaylit, ma yella wacu i tebɣa ad d-tini. Silya atan ulac, aucune réponse. Muḥ Label, ad nruḥ ar, ad nerǧu Muḥ Label. Ḥakim, ad k-iqqar Silya. Azul a Muḥ Label, azul fell-ak. Amek i tettiliḍ a Dda Ḥmed? Ur aql-i, wacu ara d-iniɣ, am tsebbalt. Amek akka? Tasebbalt, tessneḍ tasebbalt? Acu d tasebbalt? Ma amek tasebbalt i tella? Tasebbalt ur tesɛi ara ifassen. Alors, ma teččareḍ, ruḥ déplacer-tt tura keččini. Alors, xdem-as kan amkan, xdem-as kan amkan anda ilaq, teččareḍ, suɣel-as arma kfan waman. Akka, s leɛqel, s leɛqel, Dda Ḥmed. Ilaq ad s-txedmeḍ architecture, ilaq ad txedmeḍ un plan anda ad tesserseḍ. Mačči am ubuqal, sers-it anda k-yeɛǧeb. Ilaq ad s-yali calcul. Azul fell-ak. Mais aql-aɣ newwi-d asujet ɣef Rebrab. Ma bɣa ad d-hedreḍ diɣ ɣef Monsieur Mellal, y a pas de problème. Donc, Rebrab, di sin yid-sen, ɛla kulli ḥal, di sin yid-sen, je les aime bien, ɛla kulli ḥal. C'est akken i ten-ttwaliɣ, hein, personnellement, zemreɣ ad d-iniɣ ssneɣ-ten. Mais akken i ten-ttwaliɣ, ccɣel, déjà, imi atan ad tettwaliḍ acu ten-ttblokin, sɛun akk lmacakil et tout ça. C'est-à-dire, ccɣel, akken i ten-ttwaliɣ, ccɣel, c'est des gens qui sont contre le système. Parce que, lukan i setten yid-sen, je vois pas ayɣer ad ten-ttblokin. Parce que Rebrab, segmi ssneɣ akkagi, segmi cfiɣ, yesɛa projet bloqué, xedmen-as akkagi. Tu vois, ccɣel, il facilite pas la tâche. Ttaǧǧan ad isuffeɣ les capitaux. Nekkini acu ugadeɣ tura? Ugadeɣ yiwet lḥaǧa. Rebrab, il a fauté, il a fait des fautes. Aql-aɣ ur neẓri ara d acu. Nutni ṭṭfen la preuve deg ifassen-nsen. Ad ttṛaǧun ma nɛedda l'action. Ass-nni mi nɛedda l'action, ad seknen i le monde, le monde kamel, l'ONU, ad seknen, ad s-inin, ha-t-ah, aqbayli-agi ixdem aya, ixdem aya, ixdem aya. Nekni alufan, ayagi ixdem Rebrab, ad t-neslax ar tura. Ma yella ruḥen imawlan-is ar ɣur-s ar lḥebs, neɣ ruḥen des amis-ines ar lḥebs, ilaq ad aɣ-d-feḍḥen d acu. Ad aɣ-d-inin ce qui se passe. Axaṭer, ma yella nɛeddi ɣer l'action, bac ad t-id-ssufɣen, umbeɛd ad nettwaṭṭef deg umegraḍ, neɣ deg uqemmuc, neɣ deg umeẓẓuɣ, k-iniɣ, c'est difficile. Aql-aɣ silence annect-ilat. Atan i lḥebs. Acuɣer? Point d'interrogation. Atan i lḥebs. Anwa iruḥen ɣur-s? Point d'interrogation. Atan i lḥebs. Acuɣer i t-wwin? Point d'interrogation. Acuɣer i t-wwin? Point d'interrogation. Tura nekni, ad nruḥ ad nexdem une action. Ayɣer wwin-t ar lḥebs? Point d'interrogation. Non, point d'exclamation. Xaṭer, truḥ ad txedmeḍ une action, truḥ ad txedmeḍ tura, ad tɛeggḍeḍ, ad truḥ ad teffɣeḍ, ribila, rebrab, libéra, rebrab, nutni ad k-agin même pas ad teffɣeḍ. Parce que sɛan les preuves belli sɛan lḥeqq, par exemple. Mais mi ara nẓer nekni belli ur sɛin ara lḥeqq, ad ina nfonsi. Mais akkagi tura, aql-aɣ ǧǧan-aɣ, tura, am akken ad s-txedmeḍ une bande akka i wabɛaḍ n wallen-is, ad s-tserrḥeḍ i lexla, ad s-tiniḍ lḥu. Anda ara ruḥeɣ? Ur ẓriɣ ara anda ara rreɣ. Ur ẓriɣ ara amek ad teqqneḍ i allen-iw, ad teqqareḍ ruḥ. Sani ara ruḥeɣ? Anda ara rreɣ? Yezmer lḥal ad lḥuɣ 1 mètre ad afeɣ lbir, ad lḥuɣ 2 mètres ad yi-tewwet tderrit ad ɣliɣ. Yezmer lḥal ad yi-d-tewwet ttejra, ad yi-d-iwet upuṭu. Yezmer lḥal ad kecmeɣ ɣer wayla n wabɛaḍ, aya wa lḥebs. Violation de domicile. Ad dehmeɣ tameṭṭut, ad s-tini atan yebɣa ad yi-violi. Akini naɣ-itt. Akini naɣ-itt a Dda Ḥmed. Ma d Iɛraben, akini naɣ-itt, neɣ akken teččem ar lḥebs. Voilà, exactement. Tura nekni, ilaq, aql-aɣ ulac wi ɣ-d-iwwin, même pas. Donc, nekkini ṭalabeɣ imellal-agi, neɣ Ayt Mangellat, puisque atan yessen-it. Ṭalabeɣ deg-sen, ma yella ruḥen ar lḥebs, ẓran-t-id, ad ɣ-d-fken des arguments valables, ad ɣ-d-inin, ddin Ṛebbi, n Ṛebbi, Ṛebbi, akka k-inin, a xuya, inɣa tameṭṭut. Inɣa tameṭṭut, c'est bon. Ihi, ur d-yuɣal a sidi. Rebrab-agi, mačči d t-tt-inɣan. Neẓra-t-id di lḥebs, yenna-yaɣ-d akka. Nekni atan ula d lḥebs, ur neẓra ara ma yella wi iruḥen ar ɣur-s. Xaṭer nekkini sɛeddaɣ lḥebs. Le premier jour i kecmeɣ lḥebs, azekka-nni ruḥen lwacul-iw. Aḍeggal-ik yezmer ad n-ikcem ɣur-k, tameṭṭut-ik ad n-tekcem ɣur-k, ayetma-k ad n-kecmen ɣur-k, i Rebrab-agi yesɛa tafamilt, neɣ ur yesɛi ara? Bon, leḥbab-ik ahat, c'est interdit. Mi yesɛa tawacult, quand même, urgaz-agi. Ilaq ad nẓer la suite. Tma d-iban ara deg wansi, deg mi ɣ-d-nnan wwin-t. Ulac, ulac, aucune suite. E tura ma ur t-wwin ara lḥebs, ad imawlan-is ad ɣ-d-inin ur t-wwin ara lḥebs. Mačči d tmesxer, d tmesxer. Ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ. E tura quand même, aql-aɣ bientôt une semaine. Ulac yemmi-k, neɣ yelli-k, neɣ tameṭṭut-ik ara yeqqimen ssmana argaz-is ur t-twala ara. Ulac, déjà, ma d ameddakel-ik. Une semaine ur d-tbaneḍ ara, ad iseqsi fell-ak, ad issiwel, ad issiy anda akka yella wergaz-agi. C'est un ami. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Il faut une suite, a ddin Ṛebbi. Aql-aɣ ur neẓri ara amellal. Ahan d ameddakel-ik, Ayt Mangellat, d ameddakel-nwen. Axi tessnem la famille-ines. Aṣḥab Bni Dwala. Netta, netta Bni Dwala, taddart-nni, amek i s-qqaren taddart, taddart n Mellaẓ, amek i s-qqaren, teɛreq-iyi taddart-is Bni Dwala, ur teɛreq. Taddart-nni n yemrabḍen, de toute façon. Ad ɣ-d-inin la suite. Est-ce que nxeddem, tsemma, ya xi? Ilaq bac ad nẓer, est-ce que nɛeggeḍ neɣ ur nettɛeggiḍ, xaṭer tura ma sɛan des preuves, argaz-agi, par exemple, yenɣa, a winna, truḥ ad tɛeggḍeḍ. Après, ad k-inin atah, yenɣa. Leqbayel atan ttekkan akked win i yenɣan. Mačči d terwi fell-aneɣ. Tura nutni ṭṭfen monopole, nekni ad ttṣeyyin amek ara ɣ-d-ssufɣen, amek ara nexdem, ad nɛeddi l'action. Ur nettɛeddi ara l'action arma neẓra la vérité. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Mačči n wakal aberkan, xaṭi. Akal aberkan, xaṭi. Akal aberkan d nekni. Bni Dwala, akal aberkan d nekni. Deg Iflisen, akal aberkan d nekni. I Friḥa, akal aberkan d nekni. Deg Iɛeẓẓugen, akal aberkan d nekni. I Tbuqart, akal aberkan d nekni. Di Lmerruk, akal aberkan d nekni. I Qsenṭina, i Sebdu, akal aberkan d nekni. Akal partout a Dda Ḥmed. Ah oui, i Baṭna, Icawiyen, ttsellimeɣ fell-asen, akal aberkan d nekni. Les iberkanen nekni, d akal, d at wakal aberkan. D nekni, ama di Bni Dwala, ama deg Waḍiyen, ama di Larebɛa, ama d un peu partout. Deg Wat Yanni, deg Wat Leḥsen, llan les Aberkans diɣ dinna. di Bgayet diɣen, ama d Cap Aweqqas, ama d winat, Iṣedduq, ama d partout, les Aberkan, ils sont tous, llan akk. A Dda Ḥmed, ad k-id-seqsiɣ. Mi ttuɣen les Algériens, ttuɣen xawa xawa yid-neɣ. Amek ur ffiɣen ara si le 20 avril, ayɣer ur ffiɣen ara ad manifestin? Neɣ widak i yemmuten, mačči d atmaten-nsen? Awa, widak xaṭi, d Leqbayel. Aqbayli. Mačči xawa xawa. Awa, aqbayli d aqjun, ma teẓriḍ aqbayli ɣer waɛrab d aqjun. D aqjun. Dagi i Fransa, xedmeɣ zgel un documentaire, aqjun yesɛa son espace. S tewwura, s robinet, anda ara yeqqim, anda ara yelɛeb, c'est incroyable. S ugriyaj-is, s ssiɛqa, s les sachets-ines, ma yeḍreg, truḥ ad ten-terreḍ à la poubelle. Aqjun yesɛa lqima. Oui, yesɛa lqima, c'est akka. Nekkni ulac, i tmurt-nneɣ, c'est pire. Nekkni, anwa ur yesɛi ara lqima i tmurt-nneɣ, ḥaca aqjun. Ba, nekkni d iqjan dinna ɣur-sen, on est des chiens. Akka. Ma truḥeḍ deg ubrid, tettafeḍ iqjan. Tettafeḍ iqjan, msakit, ḍaɛen partout, ulac anda ulac iqjan. Ttḍaɛen, ba, nekkni akkenni. Ar ɣur-sen nekkni d iqjan. Akka. Akka, ad k-ǧǧeɣ a Dda Ḥmed, ad waliɣ ad tafeḍ wiyaḍ bɣan ad d-hedren yid-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ad d-iniɣ kan yiwet uqbel ad ruḥeɣ. Ruḥ. Compte-inu nniḍen, ggumaɣ ad k-id-ṭṭfeɣ les lives-inek, ur ẓriɣ ayɣer, neɣ alamma teblukiḍ-iyi neɣ acu. Amek i isem-is? Muḥ Stark. STARK. Wallah ma ẓriɣ. Ggumaɣ ad ṭṭfeɣ les lives-inek. Awa, nekkini mu id-yergim ara wabɛaḍ, ur ttblukiɣ ara. Taswiɛt-agi ur k-id-yergim ara. Ay, d ayen. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Aya, salut, ṣaḥit a gma. Merci. Ad nruḥ, wiyaḍ mi ara d-hedren. Nruḥ, uɣur ad nruḥ. Ar yiwen, ar yiwen, ar yiwen, ur n-d-qqareɣ ara alamma twalam-t. 117 personnes. 118. 122. Allez, salit, salit. 119. 117. 110, 114. Ay ttṣubbu. Aẓra, tafeḍ akk tlawa tmerrukiyin akk, ad txeddmem live, dɣa ad tregglem akk, ma tesṭuṭucem, ad d-tuɣalem, nqla ɣer 112. Ruḥet, ruḥet ar Lmerruk-agi, icek-itt tinna, d tamelḥant, ruḥet, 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 ur ttuɣalet ara ar Ḥmed Aberkan, ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Ruḥet, attan Fatiḥa, ruḥ, attan Fatiḥa txeddem-d live, akka, top Fatiḥa-nni, ẓer, yerna tessken-d akk udem-is akk. Ruḥet, ruḥet ɣer live n Fatiḥa. Ruḥet, ɛeddan a Ṛebbi-nwen, acu ara xedmeɣ ar Ḥmed Aberkan? Acu ara xedmeɣ, ad ččmeɣ ara nekkini. Ruḥet, attan Fatiḥa, attan Malika, kif kif. Malika diɣ, attan txeddem-d live, a top Malika, ẓer akk ad tettwaliḍ. Akka ya ddin Ṛebbi Muḥemmed. Ḥemmu Slimani Sellum. Wigi, Ali Sellum, ǧayen Iɛeẓẓugen i Sellum, ur ẓriɣ ara. 126. Allô. Attan Fatiḥa txeddem-d am live, ruḥet ar ɣur-s, ad ken-yehdu Ṛebbi. Azul fell-ak, Monsieur Sellum, akka? Ḥemmu, Ḥemmu. Ah, Ḥemmu. I Sellum-agi d acu-t, en plus? Taddart isem-is Uẓru deg Sbir, rran-tt warraw n Muḥuc Sellum. Non, axaṭer llan Isellum que je connais deg Iɛeẓẓugen, donc c'est pour ça. Aywa, nekkni ntabaɛ ar Tezmalt, ǧiha Tezmalt. Ar Tezmalt, azul fell-awen akk i Tezmalt, azul, Mayu, bien sûr. Ay, ma akken ad d-yaḍ Mayu, ad d-mmektiɣ Ḥriruc, axxam iqewqawen. Ḥemmleɣ Ḥriruc, yetɛedda, yenna-d awal, ẓram acu d awal-agi, axxam iqewqawen-agi, l'interprétation-ines ay icek-itt. Imagine-toi, tura Ḥmed Aberkan, nekkini ad wen-d-iniɣ la vérité. Sebɛa wayetma, asmi setta wayetma, setta yessetma. Ad afeɣ yiwet weltma telsa lḥiǧab, yiwet ur telsi ara, yiwet telsa mini, yiwet tesɛa aqerdun, yiwet tergem Rebbi, yiwet tetbeɛ Ɛisa, yiwet, kul yiwet d acu-tt. Ayetma, Yiwen s uqendur, yiwen s učamar, yiwen le RCD, yiwen le FFS, yiwen le FIS. Aḥmed Aberkan d mmi-s n leḥram. Ẓriɣ, ma kecmeɣ s axxam, d axxam iqewqawen. Ur nettemsefham ara akk. Donc, Ḥriruc, aɛṭi-t ṣṣeḥḥa, ixdem-d lḥaǧa. Bon, a réussi, ils ont détruit nos familles, ddewla tafuḥant, détruit les familles-nneɣ. Ad kecmeɣ s axxam, imagine-toi, ad heddreɣ yiwen n gma le RCD. Nekkini xaṭi akk ddin Ṛebbi parti-agi. Ṣafi ur ttemsefhameɣ ara yid-s. Yiwen le FFS, ama yergem-it-id kan. Ḥusin Ayt Ḥmed, ay fsaɛdin-nwen. Iho, ya ddin Ṛebbi, ad xeẓreɣ akkagi, ad tuqeɛ les clashs. Après, ad d-yenṭeq yiwen le FIS, yettẓalla. Sɛiɣ gma akken i d le FIS. Yettẓalla, čamar, aqendur. Ma tḥesmux. Allahu akbar. Ɛebbas Lmadani, Ɛli Belḥaǧ. Ay, ddin, arǧu s leɛqel, a sidi. Après, si ar da, yella yiwen gma-nneɣ, da, takit, démocrate. D acu akka tettɛeggiḍem akka? Kul yiwen ad iḍebber aqerruy-is, a sidi. Twalam, ɛni yesɛa lḥeqq wi? Après, ad d-yenṭeq Ḥmed Aberkan, mmi-s n leḥram, n ddin Ṛebbi-nwen. Iḥreq ddin Ṛebbi-nwen akken tellam. La le FIS, la le RCD, la, la. Nekk d aqbayli, nekk d amaziɣ, n ddin Ṛebbi-nwen. Ça va? Dɣa ad d-truḥ yemma ad d-tini, iwacu tettnaɣem akka? Ah, ṣafi, yesɛa yemma-tneɣ yiwet. Ah, ya ddin Ṛebbi. Acu ad tcebɛeḍ akk? Deg yiwet tewwurt i ad tcebɛeḍ, neɣ kul yiwen ansi d-iffeɣ? Xẓer akka, yemma yiwet tewwurt i nesɛa. Ansi ad tcebɛeḍ a yemma? Ana yiwen iffeɣ deg uqemmuc, yiwen iffeɣ deg uɛebbuḍ, yiwen di timiṭ, yiwen. Ah, wacu ssiɛqa-yagi? Ah, ya ddin Ṛebbi. Après, teṣṣeḍ i teḥdayin-nni akk yessetma diɣen. A Malika s-teqqar i Faḍma, ffeɣ-iyi syagi, kemm ur tettẓallaḍ ara, Faḍma s-tini Nadia, ruḥ akken, kemm a s uqerdun-im tesraḥeḍ zzit. Lgirra deg uxxam. Axxam iqewqawen. D acu d axxam iqewqawen? Anwa ixedmen akka? D Aɛraben, ccix lǧameɛ, Leqbayel. Am nekkni. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, mi d-tesmektaḍ ɣef annect-agi. Kemmel a gma. Bon, sujet-nneɣ mačči d annect-a, sujet-nneɣ d Rebrab, d Mellal. Acu tenniḍ yeɛni di Rebrab? Rebrab d argaz lɛali, Mellal d izem. D izem winna. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, Rebrab, yeɛni, d'après toi, tura amek ara nexdem? Aql-aɣ ur nesɛi aucune nouvelle de lui. Ccɣel, kidnapping, parce que normalement, est-ce qu'il yesɛa les avocats wergaz-agi? Il y a bien des avocats qui vont parler di télévision, di Facebook. Yesɛa un avocat, iruḥ ad t-id-iwali, est-ce que Rebrab a droit à un avocat ou pas? Non, parce que d aqbayli ad yettwaḥqer. Tura ma nxeẓẓer lqanun, nekk asmi kecmeɣ lḥebs, ass-a-nni tebɛen l'avocat. Ass-a-nni tebɛen l'avocat. Mais Rebrab ulac, i t-yetbeɛ ara l'avocat. Ur ẓriɣ ara acu-tt ccɣel-agi. Ṣafi, ssinima, amek Rebrab-agi, ṣafi, yettekki i ssinima-agi-nsen, amek? Awa, ffren akk fell-aneɣ. Na qbilen ad kecmen les avocats ɣur-s, na nefhim ara akk. Ur fhimeɣ ara, ilaq ma yesɛa l'avocat. L'avocat-agi, il va faire ayen akkagi, ka Mḥemmed Aberkan, ad ixdem Facebook, yesɛa Facebook, ddin Ṛebbi deg yemma-s. Neɣ d aɛrab, xas d aɛrab ad d-ihḍer a sidi, maɛlic. Ad d-yini, voilà, atan ugin-iyi ad ruḥeɣ Rebrab, ugin-iyi akka, Rebrab ixdem aya, ur xdim ara. Acu ssiɛqa-agi? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que c'est que ça? D acu-tt ssinima-agi tura? I tura nessusem ɣef Rebrab-agi. C'est un problème. Ur nessusum ara. Ur neẓri ara amek ara nexdem. Ṣafi, d axxam iqewqawen. Ad nuɣal d axxam iqewqawen. Ḥmed Aberkan, ḥader ad k-tewwet lkar-nni, dɣa dayen tewwet-it lkar truḥ dayen. Uqbel ad d-tfakeḍ awal, Ḥmed Aberkan tewwet-it lkar. Axxam iqewqawen akka. Ana akk deg Lǧelfa. Xaṭer ddiɣ akked yiwen uqewqaw. Ruḥ ad traversiɣ abrid, yessawel-iyi-d, ak yeqqar ḥa, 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 ad k-tewwet lkar-nni, attan truḥ-d à 120, nekk dayen tenɣa-yi lkar-nni. Netta mazal yekfa ara lehdur. La, ɣef tagi n Rebrab, normalement ilaq am ixeddamen-is, akk les responsables-nneɣ, ad d-inin amek, d acu yellan, ilaq ad hedren, ad nẓer d acu, sani tetteddu. Fehmeɣ ara nekkini ma widak-nni qal hedren-d, kmaṣin-d akkenni, Rebrab, wwin-t ar lḥebs, a sidi, ur ẓriɣ ma fkan-asen iṣurdiyen susmen. Niqal wala. Deg Lǧelfa. Niɣ, niqal wala, non, di Bgayet, di Bgayet, déjà wala kra ttɛeggiḍen akkenni, ur ilaq ara ad awin Rebrab, a sidi, bedden-d akkenni. Tura ma fkan-asen kra imelyaren, a sidi, awi lluzin-inna, awi lluzin-inna lbaṭu, susmeḍ a weddi, ɣelq aqemmuḥ-ik, dɣa d ayen ay tsusem. Dɣa acu tessiɛqi? Ana deg Lǧelfa, deg Lǧelfa ffɣen-d ass-agi ɣef Rebrab, telḥeq dinna Naɛima Ṣalḥi, tekker daɣen. Ah, tura fkan-as-d, axaṭer fkan-as-d yiwet la robe. La robe-nni n bordel, tinna les cabarets. Allah, ad tt-in-is-d-fkan. Fkan-as-d yiwet la robe n les cabarets, nnan-as nehar telha-yam tagi, Naɛima Ṣalḥi. Nehar bordel, tinna bordel, direct. Ad tt-tels, truḥ direct ar la boîte de nuit neɣ ar cabaret. Ulac bordel, soit truḥ ar bordel neɣ cabaret, fkan-as-d yiwen n robe ack-itt akk. Voilà acu mi ilaqen. Nettat tefreḥ. Yedda-d yizem-nni-ines. Tefreḥ. Yedda-d yizem-nni-ines, akkuti-ines. Siḍ a Dda Ḥmed. Qaḥqa, qaḥqa d izem winna, d keččini. Yedda-d yizem-nni-ines, akkuti-ines. Ini-d yedda-d ikerri-nni-ines yid-s, ikerri winna. Ah, mačči d ikerri, d ibekki. Ur yesɛi taḍuṭ, ur yesɛi ayefki. Wallah. Kan d ikerri meqqar inefɛ ad nečč aksum-is. Ad nečč taḍuṭ-is, ad tt-nxedem d alemsir. Barek. Oui. Voilà. Bon, ad nsali wiyaḍ ihi. Mais yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ṭṭfeɣ-ak-d lǧemɛa lɛaca-agi, ak-d-ɛiwdeɣ ass-agi. Ruḥ. Ruḥ. Yasin Solo. Yasin Solo atan yetḥeyyer melmi ad t-id-terreḍ. Ah, ya ddin Rebbi, Yasin-agi, wala ɣer tettuɣeḍ. Awa, ula d astil ur sɛiɣ ara. Awa, ma sekreɣ akka, ẓer, siwel-iyi, ẓer amek ara xedmeɣ. Siwel-iyi-d azekka, axir, siwel-iyi-d ar Messenger. Parce que aql-i déjà. Messenger, tugi ad tɛeddi. Xedmeɣ-ak-d j'aime, j'aime, les pages-nni-inek tugi, xedmeɣ-ak-d l'invitation, tugi ad tɛeddi. Awa, Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan yuɣal d Rebrab, ḥqa kečč ad tɛeddi, ula kečč. Ya ddin Rebbi. Mi tugi ad tɛeddi l'invitation, tugi ad tɛeddi. Wallah. Wallah, l'invitation sur le Facebook, tugi ad tɛeddi. Ya ddin Muḥemmed. Ah, sɛiɣ lqima, ça va. Ferḥeɣ yak-agi. Voilà, smit-iyi uccen ihi. Ma tugi ad tɛeddi, sik d uccen, Ḥmed Aberkan. Tina ad k-ɣebbren, ad k-ɣebbren. Ad k-awin ad k-id-yenna winna zgelli. Ad k-iqqar ẓer, deg ad tuɣal ad d-tregmeḍ lislam, ad terwi fell-ak. Nniɣ-as rǧu fell-ak, yettnadi. Ad ṭṭfeɣ bin ssawleɣ-as, ini ɛeddi n Ṛebbi, deg yemma-k, a mmi-s n leḥram. D acu-yak a Ṛebbi keččini? D acu-yak Muḥemmed, ini ɛeddi n baba-k? Sɛiɣ jeddi keččini, ini-d anwa jeddi. Ini ɛeddi n yemma-k, yemma-k, bla Ṛebbi ma tesɛiḍ imawlan. Aẓar ur ččiɣ ara akk. Ay, yeɛweq akk, iruḥ ikupi, ɛawdeɣ-as, ad k-iqqar leɛnaya-k, tixer. Nniɣ-as ur k-ttixreɣ ara. Bla Ṛebbi deg yemma-k ad k-id-sekfleɣ Tizi Wezzu. Parce que yezdeɣ Tizi Wezzu ddin. Ɛeddin imawlan-ik a mmi-s n leḥram, yuɣal ibloki-yi. Ibloki-yi, dɣa dayen, yekfa lfilm-is, nniɣ-as ad d-rreɣ. Imi tenniḍ aɛraben-agi, imi tenniḍ aɛraben, nekk taddart-nneɣ isem-is Aẓru deg Tbir. Après aɛraben, rran-tt d sellum, tettwaxdam am sellum. Non, sellum s teqbaylit, quand même, non? Ewa, sellum s taɛrabt. Oh. Sullam. Eh wallah. Sullam, sullam. Sullam. Sullam, arraw n Muḥuc. Voilà. Rebbi ar kwan akkin, akk ad truḥeḍ ar Lwad Ɛisi, ad tafeḍ taplakt. Wasif. 30 kilomètres s taɛrabt, s trumit, Wasif, 29 kilomètres. Ruḥ tura keččini, ruḥ tura fhem-itt tura keččini. C'est-à-dire, ma truḥeḍ s taɛrabt, 30 kilomètres, ma truḥeḍ s trumit, 29 kilomètres. Wallahi lɛaḍim ar akka. Yerna mazal-itt. D acu-ten wigi tura? D lɛibad, d iɣyal, d izgaren, d lmal. Qu'est-ce que c'est que ça? Je te jure, ar mazal-itt. Ad tafeḍ At Yanni. Ad d-xedmeɣ kan din At Yanni. 35 kilomètres s trumit. At Yanni s trumit, 35 kilomètres. S taɛrabt, Ayt Yanni, ad txedmeḍ ɣer 45 kilomètres. Ay, ad d-nɛerḍ. Ssaɛa. Ẓer, hḍer s taɛrabt, ẓer, xas ḥbes, ruḥ ad tesweḍ un café ɣef yiman-ik. Ay, melmi ara tawḍeḍ? 45 kilomètres. Hder s tṛumit, a s-iḍ, juste à côté. Nniɣ-ak, même yiwen ifici-d iyuzaḍ i lbiɛ, iyuzaḍ yewwan. S taɛrabt, 60000, lpulis s tṛumit, 55000. Tagi iyuzaḍ-agi, yenna-ak yella yiwen yewwi iyuzaḍ ɣer ssuq, après walan-t-id imeddukal-is, nnan-as: "Tiens, wellah ar d-nawi lweqt-is." Iruḥ yewwi-d akk kra, yenna-as: "Truḥem ar wihin, ad s-tinim, ad truḥem akk yiwen yiwen, ad s-teqqarem acḥal iwtal-agi." Iruḥ yiwen, yenna-as: "Acḥal akka iwtal-agi akk?" Yenna-as: "A weddi, mačči d iwtal, d iyuzaḍ." Yenna-as: "Amek d iyuzaḍ? Tmesxareḍ fell-i, bla Rebbi ma uɣeɣ-as-it." Après iruḥ, yuɣal-d wayeḍ. Yenna-as: "Acḥal akka iwtal-agi a cousin?" Yenna-as: "Amek ad d-nniɣ Rebbi, wigi d iyuzaḍ a cousin." Zgelli iɛedda-d yiwen, ak-iqqar acḥal iwtal-agi, kečč diɣ acḥal iwtal-agi, kečč teqqareḍ iyuzaḍ, normalement qqaren. Yenna-as: "Wina bla Rebbi ma uɣeɣ-as-it." Après iruḥ-d yiwen nniḍen, yenna-as: "Acḥal akka iyuzaḍ-agi a cousin?" Yenna-as: "Awa xaṭi, d iwtal." Dɣa winna yennuɣ yid-s: "Tettmesxireḍ yid-s?" Yenna: "Iyuzaḍ i d-qqareḍ d iwtal." Bɣan ad s-sderwcen. Daɣen d akken i nekkni s Leqbayel. D tidderwect i bɣan ad s-sderwcen. Fehmeḍ? Yewwi iyuzaḍ. Ceggɛen-as-d widak i s-iqqaren acḥal iwtal-agi. Après ceggɛen-as-d yiwen, yenna-yas acḥal iyuzaḍ-agi, a s-iqqar xaṭi d iwtal. Tfehmeḍ? Fehmeɣ. Netta déjà yuɣal yumen belli mačči d iyuzaḍ i yewwi, d iwtal i yewwi. Yenna-yas xaṭi d iwtal, dɣa yenna-yas winna, yenna-yas tmesxareḍ yid-i. Iyuzaḍ i d-qqareḍ d iwtal. Yenna-yas a ddin Rebbi, 10 medden-agi d-iɛeddan i d-qqaren acḥal iwtal-agi. Keččini i d-qqareḍ acḥal iyuzaḍ-agi, ẓriɣ akk amek ara xemmeɣ nekkini. Daɣen d taqbaylit meskin akken. Voilà, akken. Nniɣ-ak ṣṣbeḥ-agi qqimeɣ deg lqahwa akked Ḥeddad Fataḥ, nniɣ-as ssawaleɣ-as i Ḥmed Aberkan, nniɣ-as nettqeṣṣir akkenni, Dda Ḥmed akk i s-neqqar, yenna-k leɛnaya Rebbi ur tettruḍ fell-as, yenna-k d argaz lɛali. Ḥeddad Fataḥ, achanteur. Achanteur, ah. Ad teslim fell-as a ddin Rebbi, acḥal ad t-id-sɛeddaɣ nekk i live-in. Wallah, azekka tameddit ma telliḍ lǧuhd n 4, 5 akka en direct, ad k-t-id-sɛeddiɣ. Ah, sɛeddi-t-id, sɛeddiɣ-t-id plusieurs fois, les chansons-ines, sɛeddiɣ-t-id, yerna Ḥeddad Fataḥ, winna, c'est un grand monsieur quand même. Cehrizad, Cehrizad. Yesɛa leqder ameqqran, winna, Ḥeddad Fataḥ, quand même. Wallah, ma tewwiḍ-aɣ-t-id abɛaḍ n wussan akka live, c'est un plaisir, hein. Leɛnaya-k, teslim fell-as, teslim fell-as, nnas yeqqar Ḥmed Aberkan. Vraiment, chapeau, ayen ixdem akk d ayen yelhan. En plus, ayen ixdem akk, ayen i d-yenna akk, aql-aɣ nettaf-it, nufa-t tura. Bien sûr. Ah, wa, Ḥeddad Fataḥ. Terwi Ḥuriya. Non, mačči, mais netta, Ḥuriya, c'est l'Algérie, donc, ur yiwen amek yettɣenni, ḥader ad s-teqqareḍ d taqcict i t-yerwin, hein. Ah, oui. Ah, non. Yiwen yettɛeggiḍ Ṭawes, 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 asmi i d-ḥebsen, as-d-nnan Rebbi n Ṭawes-agi tura yeččina. Ayen-as Ṭawes si Alger. Ayen-as Ṭawes si Alger. Ah, ayen-as safi, safi, Alger tettɣenniḍ, bien sûr, Alger. Alger d Ṭawes-inu. Tu vois, c'est ça, il y a des gens xedmen tuɣac f la Kabylie, kečč ad s-teqqareḍ ɣef teqcict, netta, non, c'est la Kabylie, hein. Nekkini nniɣ-as yiwet tikkelt, nniɣ-as nemlal nqeṣṣer nezha, acḥal i d-ḥka, ad tessegra-d imeṭṭawen, di lhedra nebda s leḥya, newwi-d isefra, ɣef wayen akk i ɣ-iceɣben, ɣas akka tebɛed tura, lexyal-is izga, nettwajraḥ deg wulawen. Nemyefka-tt s uɛud tebɣa, tusa-d s tazzla, s wudem inecraḥen, tenna-k qqim-d tura, ad k-d-ḥkuɣ merra ul-iw ayen di t-yuɣen. Allen-is bdant d tiliwa, seg imeṭṭi tmara, ɣef widak i tt-iɣurren. Tcerk-aɣ lemḥibba terna, deg wassen ar ass-a, atna ad bḍan wulawen, ma d lmektub lmemč akka, ad ddin Ṛebbi iwala, kul wa ayen t-iqublen. S teḍsa n wudem ay nenɣa, merra tilufa, d wayen i yesɛeddayen. Ufan d kemm ara sɛuɣ, ay tqerbeḍ d lǧar-iw, d sser-iw nekk am t-ḥkuɣ, ay iɛetben yakk temẓi-w, ass-n balak ar zhuɣ, ad kkseɣ ugur deg wul-iw, ar zdat wellah ar d lḥuɣ, ad cnuɣ tizyiwin-iw, vive la Kabylie! Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ḥmed. Voilà, par exemple, nekkini, xedmeɣ d asefru, xedmeɣ ɣef la Kabylie-inu, mačči ɣef tmeṭṭut neɣ ɣef Ḥlima neɣ ɣef Cabḥa neɣ ɣef Saɛdiya, nekk pour moi kif kif-itent akk. La nuit, tous les chats sont gris, akken qqaren. Imcac kif kif-iten akk deg yiḍ. Mi twala xas d acebḥan, twala d gris. D ṭṭlam, twala ḥaca allen ceɛlent-d. Voilà. Lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. Ay, yeqqar-iyi-d Idir Buɛqal-agi, sali-yi-d, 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 izɛef. Allez, ad t-id-nsali, ruḥ. Allez, bye bye. Ad t-id-nsali, meskin, wallah. Aya, merci, ṣaḥa, a Ḥemmu. Allez, ad nruḥ ad d-nsali Idir. Aql-aɣ nettqeṣṣir akk a wladi, anwa? Ulac-ik a gma. Ulac. Ad nruḥ ar Silya taqbaylit, ad nsali tameṭṭut yiwwas a sidi. A Silya, ad d-taliḍ neɣ ur d-taliḍ ara? Bon, Silya ur d-tali ara. Allez. Nunu Barça. Acu-t Nunu Barça-agi? Ur ẓriɣ. Senṭunṭi Nunu Barça-agi. Ma d-irgem ara diɣ wagi. Allô, Nunu Barça. Azul a Dda Ḥemma. Azul fell-ak, isem-agi txeddmeḍ akka, yessexlaɛ. Yessexlaɛ isem-agi txeddmeḍ akka, winna, Nunu Barça, winna, azul a Dda Ḥemma. Azul fell-ak. Azul fell-awen a Dda Ḥemma. Azul d aḥmayan a gma, azul. Aql-ak srid Radio 60, azul. Allô. Dda Ḥmed, salam aleykum. Allô. Wa Dda Ḥemma. Ulac. Allô. Ad nruḥ ar Ben Bacir. Ak-iqqar Piku sali-d. Ben Bacir Mumuḥ, azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Azul d aḥmayan a gma, azul. Ça va, a Dda Ḥmed? Wellah, ça va, aql-aɣ newwi-d asentel ɣef Rebrab, ma tebɣa ad thedreḍ ɣef Mellal diɣen. Ɣef Rebrab surtout, ɣef Rebrab surtout, nebɣa ad nẓer yiwet n lḥaǧa kan. Deg wayagi tewwin akka. Aql-aɣ aucune nouvelle, pourtant normalement, ma tawiḍ yiwen ar lḥebs, quand même, tawacult ad tqelqen, ad nadin fell-as, ad nesɛu lexbar. Ayɣer i t-wwin, netta même deg wayen akken i s-qqaren, as-awin aḍellaɛ diɣen. Mi ara iruḥ, ma ruḥen imawlan-is ad ẓren, sɛan ddrewa ad hedren yid-s. Aql-aɣ aucune nouvelle. C'est normal a Dda Ḥmed, wigad-agi bɣan ad d-kryen s wacu s axemmen la diversion. C'est normal, ur k-d-ttaken ara la nouvelle toujours, ttabaɛeḍ tura, au lieu ad tebɛeḍ les événements politiques, ad tebɛeḍ les événements n Rebrab, d acu ara s-xedmen, d acu ara yeḍrun, d acu ara yilin. La, lameɛna, xas, xaṭer wagi tura, ad d-nini, d lḥaǧa, ameḥbus, kul ameḥbus yesɛa le droit n avocat quand même. Yesɛa le droit imawlan-is ad t-walin, imawlan-is ad d-fken lexbar, d acu i yellan exactement, d acu i yexdem urgaz-agi. Tura ma yella imawlan-is ẓran-t-id, ssusmen, ça veut dire que argaz-agi donc iɣleḍ, ixdem axeṣṣar. Ma yella imawlan-is ur t-id-ẓrin ara, ilaq ad nẓer, ça d tamuḥeqranit. Ma yella les avocats ẓran d acu yellan, ssusmen, ça veut dire que daɣen takit, c'est pas normal. Moi, je trouve ça anormal qu'un avocat ad yessusem, ur d-iqqar ara la réalité. Ma yettwaḥqer wergaz-agi, d aqbayli, ḥeqren-t, nekkni ilaq, on va essayer quand même de voir acu ilaqen, ilaq ad t-nexdem. Quitte ad nerẓ ddin n Ṛebbi deg yemma-s les tribunaux anda ma llan. Akka neɣ ala? Bien sûr, ça c'est une réalité. Ma yella akkagi, ad tawiḍ yiwen ar lḥebs, Il y a aucune suite, il y a aucune nouvelle. Ama de la part de ses avocats, ama de la part de sa famille. Ama ça fait argaz-agi ɣlaḍ ihi, neɣ amek? Ça fait d ṣṣeḥ. Il y a une réalité. Ma yella la réalité, maɛlic ad tt-nissin. Argaz-agi yeɣleḍ, bɛaten ad nẓer. Maɛlic, yeɣleḍ, yexdem Tewfiq, neɣ yexdem d Butefliqa, neɣ yuker, neɣ maɛlic, l'essentiel, nekkni ad nili, akka i qqaren, sain d'esprit. Neẓra d acu, bien sûr, neẓra d acu ay yeḍran, bien sûr. Voilà. Tsemma, mačči d tinawt aɣyul ɣef alim ad yečč timẓin. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura nekkini asmi kecmeɣ ɣer lḥebs, azekka-nni kan tewweḍ-iyi la famille-inu, tewweḍ-iyi lwacul-iw. Wwin-iyi-d ayen ilaqen, a sidi, quand même, c'est ça, hein. Tesɛiḍ le droit à un coup de fil. Tesɛiḍ le droit à un coup de fil, ad tessiwleḍ. Tessiwleḍ i twacult-ik. Tu as le droit à un coup de fil. I urgaz-agi, est-ce que yessawel i la famille-ines? D acu sen-yenna? La famille-ines, est-ce que zemren ad d-inin? Neɣ célibataire i yettɛici wagi? D amengur neɣ? Izweǧ neɣ yezwiǧ ara urgaz-agi? Yesɛa arraw-is neɣ yesɛa ara? Yesɛa tameṭṭut neɣ yesɛa ara? Yesɛa lǧiran, yesɛa leɛmum-is, yesɛa ayetma-s neɣ yesɛa ara? Ah, tura ma yella une personne, yesɛa comme un avocat. Tella lḥaǧa, tella lḥaǧa derrière, ilaq ad tt-nẓer, ilaq ad tt-id-nessekfel. Axaṭer ma yella Rebrab d argaz, dɣa ad s-nsemmi argaz. Ma yella Rebrab mačči d argaz, ad s-nsemmi mačči d argaz. Mačči Ḥmed Uyeḥya iban-d mačči d argaz. Ḥeddad iban-d mačči d argaz. Mi wagi, ma ur nettuɣal ara d Burnefir. Burnefir-agi, c'est-à-dire, ccɣel ma d un caméléon. Il change de couleur à chaque fois qu'il change de place. Ur ilaq ara akken. Ilaq ad nẓer anda ara neddu tura. Xaṭer tura aql-aɣ neḥṣel. Niqal système dégage, tura wwin-aɣ ɣer Rebrab, aql-aɣ ḥṣelna, xmaɣ-d lḥiḍ gar-aneɣ. Ad nɛeggeḍ système dégage, neɣ ad nɛeggeḍ suffeɣ-d Rebrab. Libérer Rebrab, bien sûr. C'est-à-dire, ccɣel d taɛkumt. Ccɣel aɣyul, ma s-tɛebbiḍ akken i jerikan n waman, après ad s-ternuḍ ticekkarin n ssiman. Ur yezmir ara. Ur yezmir ara, ɛebbi-as kan ijerikan n waman, neɣ ɛebbi-as kan icekkaṛen n ssiman. Ur yezmir ara iɣyulen ad yeɣli après. Bien sûr, oui. Voilà. Il faut une vérité. Init-aɣ-d d acu yellan. Donc, moi, je dis à Mellal, je dis à Ayt Mengellat, puisque atan d ameddakel-is, ad ken-yehdu Rebbi, init-aɣ-d qu'est-ce qui se passe. Init-aɣ-d anda ara la suite. A ccix lǧameɛ, ssufeɣ-ten-id, la vérité ɣef Rebrab ur tt-id-ssufuɣ ara, bla Rebbi ad tt-id-ssufɣeɣ. Bien sûr. Xaṭer akka tura nekkini tqellqeɣ, c'est normal. Parce que ẓriɣ ce que c'est que être dans une prison. Ẓriɣ d acu, sɛeddaɣ lḥebs, ssneɣ d acu d lḥebs. Surtout un certain âge. Sɛeddaɣ d imɣaren, aṭas n yimɣaren, yiwen iwet tislit-is s rrṣaṣ, semmeḥ-as ɛla kulli ḥal, ur yesɛedda ara aṭas, wayeḍ iwenɣa deg wal-is, d imɣaren. Nekkni netterfaden msakit deg umeṭraḥ ar winat, ulac win yettaru, y a aucun moyen. À les toilettes, nekkni win yettawin. Ad iruḥ, ḥaca-k ad ibecc neɣ ad iḍreg, nekkni win yettawin à les toilettes. D imeḥbas gar-aneɣ, nettemɛawan. Si Lḥusin Bercic, baba-s n Bercic, un joueur de la JSK, Si Lḥusin. Il était avec moi en prison. Ad ttsellimeɣ fell-as, Si Lḥusin ma yeffeɣ-d, il a une crise d'épilepsie. Si ar teṭṭef la crise ad yettergigi. Comme yella yid-i. Bon, c'est normal. Sɛiɣ toujours taferciṭ, sɛiɣ toujours taɣenǧawt rrifi. Ad commencer ad s-fkeɣ taferciṭ ɣer ufus-is, puisque xedmeɣ secourisme-agi, ẓriɣ comment calmer le truc-agi. Yella yiwen n Ɛmara diɣen, yettili-as ujewwer-nni, gardien de but-nni Ɛmara, diɣen yid-i rrifi, c'est un jeune. Mi i t-iṭṭef la crise akkenni, nettak-as taferciṭ neɣ taɣenǧawt, ad s-neṭṭef ar ufus-is. Baba-s n Lḥusin Bercic, baba-s n Bercic, ajewwir la JSK, isem-is Si Lḥusin, yella yid-i lḥebs, avec yiwen qqaren-as Ḥeddad n Mirabeau, akkenni, bon, c'est son secrétaire, wwin-ten-in ar lḥebs ɣef laǧal le foncier, ɣef laǧal n wakal izenzen i Nouvelle Ville. C'est une vérité, c'est pas, mačči d ayen ara ffreɣ. Lḥusin Bercic, j'étais avec lui en prison pendant une année, ça va? Di Tizi Wezzu. Netta d secrétaire-ines, si Ḥeddad. Yembeɛd, lliɣ même avec le notaire-nni, Dehbi, neɣ isem-is winna, Nouvelle-Ville, winna izedɣen rrif n lycée Ɛebban Remḍan. Yesɛa bâtiment akkenni, c'est un notaire. Winna diɣ lliɣ yid-s i lḥebs. Lliɣ akked Ccenwi, winna yenɣan Meɛtub, akken yella i lḥebs. Mais Si Lḥusin, ma d-iniɣ meḥsub ɣef yemɣaren i lḥebs ur yettɛawanen ara. Nekkni i ten-yettɛawanen, d imeḥbas i yettɛawanen imɣaren. Bien sûr. Les prisonniers n gar-asen, oui. Voilà, par exemple, lqecc-nsen, nekkni i yessiriden. Nuḍ imɣaren, ad sen-nessired lqecc-is, ad t-nefser, sidi, nettɛawan-iten. Tura, ma yella argaz-agi dɣa di lḥebs i yella, ilaq ad nesɛu la preuve belli lḥebs i yella, ilaq ad s-ilin cwiṭ ad d-inin Rebbi. Ḥmed Aberkan yekcem lḥebs, la Kabylie kamel slan yekcem lḥebs, ẓran acu d-nniɣ, ẓran acu ad d-iniɣ, ẓran, Rebrab ucayel llah. Il y a aucune suite. Aucune suite. Bien sûr. Aucune suite. C'est grave, ouais. Je comprends pas. Ad nsali Racid Ddic, ma tebɣiḍ. Neɣ yella wacu ad d-ternuḍ? Nekk ad ttwehhimeɣ di Mellal, le jour même i fi t-ṭṭfen. Il a intervenu, iṣubb ar Lezzayer, neɛlem. Oui. Après, yessufeɣ-d lɣaci. Mais par la suite, Mellal, sɛad d acu d-yenna. Justement, d annect-nni i iqelqen nekkini, wehmeɣ. Ça fait que, est-ce que tura leɛben ɣef iqerray-nneɣ dɣa wigar kulli, neɣ est-ce que, neɣ ilaq ad tili suite, ah. Ay atmaten, dayen neɛya. Ḥmed Uyeḥya ikellex-aɣ. Ɛmara Ben Yunus ikellex-aɣ. Uld Ɛli ikellex-aɣ. Xalida Mesɛudi tkellex-aɣ. Dayen, Tufiq ikellex-aɣ. Wid akk d Leqbayel. Tura ma d-nernu Mellal ad aɣ-ikellex, ad d-nernu Rebrab ad aɣ-ikellex, Ḥeddad ikellex-aɣ, Ḥmed Uyeḥya ikellex-aɣ. Ṣafi, ad ɣ-tettkellixem kan tura, neɣ? Oui, le bénéficiaire, c'est qui? C'est qui le bénéficiaire? Anwa i yewwin, akka i qqaren, yella le fonds, yella le fonds de roulement, yella le bénéfice. Tura ma yella kunwi si vous êtes un fonds de roulement, le bénéfice ad t-ttawin wiyaḍ. Ay atmaten, nekkini ur qebbleɣ ara. Si tu es un fonds de roulement, le bénéfice ad t-takeḍ i Saɛid Bouteflika. A nekkini xaṭi. Ma yella xaṭer le fonds de roulement-agi, ad s-teṭṭfeḍ, par exemple, ad k-d-sfehmeɣ, c'est qu'un fonds de roulement. Bɣiɣ ad créer une entreprise. Keččini tesɛiḍ iṣurdiyen, ad d-tefkeḍ iṣurdiyen. Ad d-tefkeḍ iṣurdiyen, ad xedmeɣ. Donc, c'est un fonds de roulement. Tefkiḍ-iyi-d, par exemple, 90 millions, ad xedmeɣ. Mbeɛd, la fin de l'année, xedmeɣ 95 millions. Les 5 millions, ad k-ten-id-fkeɣ i kečč. Mais je garde toujours 90 millions. Pour moi, zeɛma rebḥeɣ. Netta ur terbiḥeḍ ara. Ou tu n'as rien gagné. C'est un fonds de roulement. C'est-à-dire d idrimen i yefka urgaz. Toujours. Lfayda-nni tefkiḍ-as-tt i netta.